Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu, ndjundra wa YouTube, tsi hali yapvo ngaridjo andisa. Sha ngaridjo buwa ye hanyo ne matso. Ika risa rindjiya ze habari. Sha ngodjo ufaume wa Mtrume Suleimana lazima rivaliye ndro. Rivaliye ye haiba ya ufaume wa Mtrume Suleimana. Imamu Maliki haka udo valiya ndrondrondro, ye jirma ya heze ndrongoo izo, lazima rivaliye ye haiba ya Mtrume Suleimana. Djapvo Imamu Maliki haka udo valiye kangu twe darasa itiye haiba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم نحن في ملك سليمان بن داود. سليمان بن داود. Mes frères et sœurs, raha nidjatowa ye kiyemba na baya o uso, Uka leo lazima mndru yavaliye ye haiba, ne djirma, yahe sheo, sha ufaume wa Mtrume Sulaimana. Yatsidjo shangaya leo fundi hurivaliya kimaajabu. Leo fundi huvaya kimaajabu, hata karitsuhurambuwa. Hata ze suraya no uso karitsuhurambuwa, pvo ngadjoka ubuwa ze suraya riwonehe. Sha lazima ritrende rivaliye randzi, rikaribise ye mkombe, ye mtukufu, ye mfaume, yanikiwa ufaume hunu duniani watsuparo nikwa mwanadamu. Lazima pvangu nivaliye ye haiba, nivaliye ye djirma. Wandru waro mpira, wovaliya wo mpira, ye namna hete, none ze crampe. Waro tenisi, wovaliya ye tenisi, ze nguo za tenisi na izo. Wendo walowe ho baharini, wova ze nguo za ulowa, za ulozi wa bala izo. Yapvo leo ngarelezao ufaume wa Mtrume Sulaimana. Kena tsokiri ntsova nkandu bahi, nikaze mna kofia. Au nikaze kofia shikomori bahi. No, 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 no. Ketsokiri. Leo ngamwelezo ufaume wa Mtrume Sulaimana. Halafu ntsokaza mna kofia. Au nikaze kofia ya shingazidja. Au ya shiarabu, au ya no, no, no. Il faut ye djirma ya ufaume wa Mtrume Sulaimana. Uka leo ngapvo haiba, ngapvo habari za ufaume wa Mtrume Sulaimana. Yapvo raha redja ndjiya ho ndziyani watukufu na buwa ze suraya. Haina mndru na pveze ya Dar es Salaam. Fundi, haina mndru na pveze ya Dar es Salaam. Haina mndru yadjibu ze salamu zadja pvanu. Haina mndru ya Dar es Salaam yadjibu ze salamu. Haina mndru yapveze ya partager vidéo deux fois, trois fois, quatre fois, cinq fois. Haina mndru yapveze yatriye ze j'aime zahe deux fois, trois fois, quatre fois, cinq fois. Ngani mnikoni 2 minutes basi. Haina mndru yadjibu ze salamu. Haina mndru ya répondre ze salamu, ya Dar es Salaam, yambiye le tengo, إني أحبكم في الله. Je vous aime grâce à Allah. Eka msamlauliyana, ngamsomo mbapvi ze aya zavumbuwa Mtrume Sulaimana, ngendjo ubuwa ze suraya za ho uso, rigabiliye mtukufu wambwa Mtrume Sulaimana ridjuwe ze habari zahe. Raha nedjabuwa ze suraya kamili za ho uso, lazima randzi nisome mbapvi ze aya zivumbuwa wo Mtrume Sulaimana. Ngenitowe Fatiha nidjuse ye Boeing spécial yambwao Boeing Prophète Sulaimana ibn Daouda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. بسم الله الرحمن الرحيم. وألقينا على كرسيه جسدا. سبحان الله. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا. الله أكبر. سبحان الله. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وورث سليمان داود. وورث سليمان داود. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وورث سليمان داود. وورث سليمان داود. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا لداود سليمان. ووهبنا لداود سليمان. نعم العبد إنه أواب. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. بسم الله الرحمن الرحيم. وداود وسليمان. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعطى نبيه سليمان ملكا عظيما. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu ikao hanika Mtrume Sulaimana ufaume mhuu. وسخر الجن والرياح لنبيه سليمان. Hadjaaliya ye madjini no upepvo zika hontsini mweze amri za Mtrume Sulaimana. الحمد لله الذي أعطى سليمان ملكا لم ينبغي ولن ينبغي لأحد من بعده. Risimuhimidiya Allah ikao hanika Mtrume Sulaimana ufaume. Ufaume ikao kaudjaparo nikiwa shiumbe, kawaparo nikiwa mwanadamu wala djini wala daika, wala kautsoparo vwalwa mwanadamu wala djini wala daika. Nde waye waye tsi Mtrume Sulaimana. Ngarimuhimidiya Mnyezi Mungu yanika Mtrume Sulaimana ufaume uwo. Na utsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendeleye ekairi wahe ziumbe. وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد صلى الله عليه وسلم. Ngaritsahao ze ntosa, neze salamu, neze amani, zendeleye ekairi wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada risa rihimidiya Mnyezi Mungu, ngaridjo hendeleya o wakati nda unu wo pvwadzima na Mtrume Sulaimana. Watukufu, raha ne djandjiye oharimwa ze habari za leo, au kazinu ngizo na secret zindji. Mdru atsudjamba ka fundi haletse, au harépété. Naritowe Fatiha itsirenge dakika zindji. Mnyezi Mungu narinike o utukufu wa Mtrume Sulaimana. Narinike mariziki yanikiwa Mtrume Sulaimana. Mungu narinike ze bahati zanikwa Mtrume Sulaimana. Yarinike ze ndjema ndjema zanikwa Mtrume Sulaimana. Mnyezi Mungu narinike ze bahati ne ze chance yazinika Mtrume Sulaimana. Mnyezi Mungu yarihifadhwi ne mashetwani dje namna yahifadhwi Mtrume Sulaimana. Mnyezi Mungu yarihifadhwi ne masahiri dje namna yahifadhwi Mtrume Sulaiman. Mnyezi Mungu yarihifadhwi ne ze husuda dje namna yahifadhwi Mtrume Sulaiman. Mnyezi Mungu yarihifadhwi ne ze hanywa mbi ne matso mayi dje namna yahifadhwi Mtrume Sulaiman. Mnyezi Mungu narinike mariziki mendji ya baraka dje namna yanika Mtrume Sulaiman. Mnyezi Mungu naritukuze hunu duniani dje namna yatukuza Mtrume Sulaiman. Mnyezi Mungu narinike ze ndjema ndjema rasi ro wana reze fami. Ra haina mndru randzo ha sababu ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yarisamihi madhambi yahatru, yasamihi ze fami zahatru, yarinike baraka na maesha mema. Mnyezi Mungu yarinike unono. Mnyezi Mungu yaritole ze taabu. Ya Allah, heze baraka za heze aya ne kisa ya Mtrume Sulaiman, no ufaume waunika Mtrume Sulaiman, ngarihuomba wosi warumwa waha, urinike kheri, urinike maesha mema, urinike unono, urinike bahati ndjema. Haina ulo na besoin, Mnyezi Mungu mnike ze besoin zahe. Ye ulo na taabu, mtole ze taabu zahe. Ye ulo na shida, mtole ze shida zahe. Ye ulo na uwade, haina qualité ya mbadi, mtole ze mbwade zahe. Mnyezi Mungu urinike bahati ndjema, urinike maesha mema, urinike unono. Haina mndru ulo pvanu, nana utsi pvanu udjo tamani wa ye dua yinu. Ulo na hamu, mtole ye ze hamu zahahe. Haina mndru ye madhambi yahahe pvanu, nana utso pvanu udjo vumbulwa, msamihi ye madhambi yahahe. Haina mndru ulo pvanu, mnike ze haja zahahe. Nana utsi pvanu yatamani we dua yinu pvahe, mnike ze haja zahahe. Haina ulo na wana, watriye baraka owana wawo. Ye utsina wana, mdjele yazaye, watriye baraka. Haina ulo na mndrumme na mndrumshe, watriniye mwishiliano na baraka. Ye utsina, Mnyezi Mungu mnike mndrumme wa kheri Isilamu na mndrumshe wa kheri Isilamu na baraka. Owalolana wamanawo watriniye suluhu na kheri. Haina mwana yadunga twabiya mbi au groupe mbi, mtowe harimwa ze groupe mbi izo, umtriye harimwa groupe ndjema. Ya Allah, ففهمناها سليمان. Owana hatru wanike le fahamu walinika Mtrume Sulaiman. Wahambo harimwa Qur'an. ففهمناها سليمان. ففهمناها سليمان. ففهمناها سليمان. Wanike owana hatru fahamu ndjema na bo mémoire, dje namna wainika mémoire ndjema wamnika Mtrume Sulaiman. Wana hatru wanike akili na bisara na fahamu ndjema, dje namna wanika Mtrume Sulaiman na fahamu ndjema. ففهمناها سليمان. ففهمناها سليمان، ففهمناها سليمان، ففهمناها سليمان، ففهمناها سليمان. Wadjaliye wana hatru wado hundra ze examen mo likoli, mo shioni, wasome hindru, wakene akili na bahati ndjema, watawe groupe mbi, wadunge ndrongo ndjema, wadje wafaidishe wawazaya, wafaidishe dunia, wafaidishe Waislamu no umma, ya Rabbal Alamin. Ya Allahu, ya Rabbal Alamin. Haina ulo na tabu mtowe harimwa ze tabu yalo nazo. Haina mndru pvanu ngodjuo ze haja zahahe, mnike ze haja zahahe. Haina mndru pvanu wende udjuo ze haja zahatru sontsi pia. Urinike ze haja zahatru. Urisamihi madhambi yahatru. Urinike umri mwindji. Uriwafikie rifanye ndjema harimwa umri mwindji wu. Uridjaaliye wakati ridjoka ulawa duniani, le kalima la mwiso lahatru ridjo ulamba likaye لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا رب العالمين. Ya Rabbal Alamin. Udjaaliye makaburi yahatru yakayo harimwa ze jardin za mbepvoni. Udjaaliye makaburi yahatru yakayo harimwa ze jardin za mbepvoni. Djaaliye makaburi yahatru yakayo harimwa ze jardin za mbepvoni. Djaaliye karidja pvo bangoni kiyama, uritriye mbepvoni pvatsina hisabu wala adhabu. Uritriye mbepvoni pvatsina hisabu wala adhabu. Uridjaaliye rike harimwa wadjo undja mbepvoni pvatsina question wala hisabu wala adhabu. يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ngodjuo ze haja zahatru zontsi pia urinike zo. Ngodjuo ze aibu zahatru pia urisitiri. Ngodjuo ze hamu zahatru pia uritoleye zo. Ngodjuo malene yahatru yontsi pia uyatowe. Ngodjuo ze shida zahatru zontsi pia uzitowe. Ngodjuo ze mbwade zahatru zontsi pia uzitowe. Ngodjuo ze besoin zahatru zontsi pia urinike zo. Haina mndru pvanu ulo pvanu mnike ze haja. Nane utsi pvanu udjo dja ishile dua inu mnike ze haja zahahe. Nane watso pvanu wadjo uvumbula watamani we dua inu wanike ze haja zahawo. Urinike za kheri, bari amini uke za heya ziha ha dua, eza siha zisiha dua, erikubaliye ze dua zahatru. الفاتحة، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا خالقنا، اللهم يا رازقنا، اللهم يا خالقنا، اللهم يا رازقنا، يا من علا فقهر وحكم فعدل، يا من أنعمه منهمرة، ذو حكمة بالغة، ذو قدرة مقتدرة، يا من هو الله الذي لا إله إلا هو. نسألك اللهم يا من سخرت الجن والرياح لنبيك سليمان، يا من سخرت الجن والرياح لنبيك سليمان، يا من أعطيت سليمان ملكا عظيما، يا من أعطيت سليمان ملكا عظيما. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى، نسألك اللهم أن تفرج همومنا. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا واقض ديوننا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم لا تدع لنا في هذا الدعاء ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، واغفر لنا ذنوبنا قلها وجلها صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم يا كريم يا رحيم يا ودود، يا كريم يا رحيم يا ودود يا ودود، نسألك اللهم اللطف فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. نسألك الجنة بغير حساب ولا عذاب، واغفر لنا مع آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وبناتنا وإخواننا ومشايخنا ومعلمنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادخلنا الجنة، اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار. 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 اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. آمين، آمين، آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وارزقنا الحج والعمرة، وارزقنا أموالا كثيرة، وارزقنا التوفيق لفعل الخيرات بحب المساكين والفقراء، بحب المساكين والفقراء، ووفقنا لفعل الخير يا ذا الجلال والإكرام، وتقبل منا أعمالنا الصالحة، واغفر لنا جميع ذنوبنا. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Baada ya uhimidiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendeleye Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Baada ya uhimidiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendeleye Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, na mpveze mnote ye dua inu ntsudjo idiwaza, ba juzi tsamba ngani mninkoni tsidiwaza. Ngamdjo rudi ni répéter ho mwisizoni tsena, sha ngamtrende nivumbuwa pvasa, esheleye basi wanadamu eka ntsodiwaza. Emana ngaridjo mdjo harumwa ze habari za Mtrume Sulaimana pvaha, ngampvezo nitiye dua inu haraka, mpveze mnote ye dua inu, j'aime spécial ye dua inu, ila ya Al-Khidri, ikao itolwa ni Khidri, wola yaka usomesa Mtrume Musa, Al-Khidri, wola yaka conseiller wa Dhulqarnaini, Al-Khidri, wola yanikiwa maha mindji na umuri mwindji na ilmu indji, yatsunikiwa mwanadamu. Haizo, ye dua iyo Khidri yaitowa, eka mndru ngwandzo yadjiprotéger na ndrongo za undja mndro, mndru aprotéger le daho na ndrongo za undjiya mndro, mndru ngwandzo yadjiprotéger na ndrongo za uzama baharini, mndru ngwandzo yadjiprotéger na mbwade ndziro, na zila mbwade zitsohoneha. Inu dua très important. Haina mndru na enregistrer dua inu, pveza upartager vidéo, ili ugarder dua inu, esheleye katsidiwaza, ndjarudi na irépéter, esheleye katsidiwaza, pveza upartager vidéo inu deux fois, trois fois, ugarder dua inu. Uisome ho dahoni pvo tasi, uisome pvo masihu pvo mkana baraka. Eka ngoro ho dahoni, some dua inu, usilihe le daho. Dua inu, hundjia ho garini, husomo ze dua za umsafara, some dua inu, uhifadhwi le gari, na ndrongo za undja mndro. Yaani, uka ndrongo za undja mndro ngizo zindji, ho malahoni, magari, ye zindrongo pia, ngohifadhwi mwanadamu na daho no mwamala na ndrongo za moro, zisindjie moro, uzihifadhwi na ndrongo za uzama ho baharini zizame, uzihifadhwi na zinu mbwade grave, wandru walo na ze mbwade zitsohoneha za bwanda ya horohoni, au za bwanda ya hozungoni, mbwade pvoko mpaka ukaze mashini, zinu mbwade za zitsohoneha, yaani exemple AVC, mndru aparalysé kutsudjua ye sha tsongeze ndrini mndru yako paralysé umndru, mbwade za bwanda ya kutsudjua sha tsongeza mndru yako paralysé hindrini, yaani wade wa sukari kutsudjua, ezinu zilanda hupvi wade wa sukari ula wahadja utsudjua ula mba hindru wade ukantsi hozungoni ubwanda ya kutsudjua, haizo mbwade za sukari, mbwade za mbo diabète, mbwade za ntasio zindji za bwanda ya, yaani wakati ntasio nge tsungo heya, haizo, nda zila mbwade zambwao invisible. Haina uwade wambwao invisible, utsohoneha, ze mbwade, yaani, hondo lapitali, kutsuza, ye docteur amba ngawe normal, kapvatsi problème, ye mana ntso uzaza bari pvoko ntsina problème. Mbude udjua, yaani, mbwade za bwanda ya hozungoni utso udjua. Hondo lapitali, docteur amba pvanu ngawe mwema sepvo sha, kutsudjua za bari hindri, na ngotso djiona mwema, yaani ngo docteur ngutso amba ngawe mwema, na wo kutsudji sentir mwema ziungo, ngo sentir uka ngawe na problème hozungoni sha kutsudjua hindri. Haizo, fundi, ngampvezo nitowe dua inu, haraka, ngeni ndjie ze habari za Mtrume Sulaiman. Ye dua inu ngampvezo nitowa pvasa haraka, ye dua nda inu, bismillahi, ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله، ولا يصرف السوء إلا الله، ما شاء الله، وما بكم من نعمة فمن الله، ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ye dua ndiyo yapvo ihisabu. Subhanallah. Ye dua ndiyo mkana baraka. Yaani, bismillahi, ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. Hele dzina la Mnyezi Mungu ngamwandiso ye dua inu, ما شاء الله. Haina ndrongo zidjoka udjiri hunu Mungu nde wandzo, yende mwinyi ufanya izo yandzao, لا يسوق الخير إلا الله. Kapvatsi wa unika mndru ndjema, itsotsi Mnyezi Mungu, haina ndjema mndru yadjoka uzihundra, e mwinyi unika mndru Mnyezi Mungu, sha kapvatsi mwanadamu udjo shinda afanye mndru mba ndrongo, she mwinyi ndrongo za ufanya Mnyezi Mungu, لا يسوق الخير إلا الله. kapvatsi mwenye unika mndru ndrongo ndjema itsotsi Mngu, ye dunia beshwa wa undjilia na wahurende ndjema, eka Mngu katsuhandza kwana ushinda, ye dunia beshwa wa undjilia na wahurende nayi, ye dunia kamili wa undjiliana, kwana ushinda wahudhuru na mba ndrongo itsoka uyontsi, itsotsi ndizo Mnyezi Mngu yazandzia. لا يسوق الخير إلا الله، ولا يصرف السوء إلا الله. Na kapvatsi mwenye uvukisha mndru, ya protéger mndru, na ndrongo mbi za undja mndro, za uzama mabarini, za ye mba duka indje mndro, mba gari indje mndro, ya hifadhwi mndru na mbi, ze mbwade mbi, za sukari, za AVC, zizo pia, ze makristiani, kapvatsi mwenye utowa mndru harimwa mbi ya hifadhwi mndru, na ndrongo mbovu, itsotsi ndaye Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. ما شاء الله, hakika haina yandzao Mnyezi Mngu nde zidjo ukaya, yende mwenye ufanya izo yandzao. وما بكم من نعمة ولا قوة إلا بالله. Watukufu, ye dua ndiyo apvasa inu ngaridjo undjia direct oharimwa ze habari za Mtrume Sulaimana. Wananyasi mlo YouTube ngamdjo unisamiha uke connexion ndrumi ya oleo, ngamrengo harimwa telefoni ya Facebook, tsi partager pvwadzima nanyi, ika pvwende wakati ibegi mna hindru iho, na msubiriye mna hindru mbapvi, ba leo tsi partager ye connexion, haukana ngamdjihundro ndziani bo watukufu, yapvo ntsurumia wifi. Shele utsudjone ngopvo na hantsi pvanu, sha tsimwambia nuka heni mahala ndjo henda, amtsobaliye mba, tsi mba nguo, ngambaliyo ye nguo nyi tukufu inu, yandziho ye Qur'ani tsikaza ho dingoni heni mahala ndjo henda. Haizo yapvo darasa leo ngamwitowo ngami ndziani, yaani ngami ndziani, o mahala ntowe darasa inu, kapvatsi wifi bo watukufu. Yapvo randzi kapvatsi wifi ngamrumiyo ye abonnement yahe telefoni, yahe PC, yapvo tsi partager ye connexion, ndjadjo djuwa irentsi wananyasi mlo YouTube, yapvo tsi partager ye connexion hunu Facebook, tsi mpartager yani ho YouTube, ili pvanyu mdunge. Ika pvatso dja mna wakati mwono itiya mna begi begi, na mwelewo ka iyo connexion na ipartager iho, ili mdunge darasa wandru tsusubiria emna segondi uwe dju begi, yiridi yendeleye normal. Watukufu wa Islamu wa kheri, ngarindjiyao harimwa ze habari za Mtrume Sulaimana. Ye dua inu, insha Allahu Ta'ala, ngamdjo fanya hata nitiye harimwa ze commentaire, ika ritimizi ye darasa, ngamdjo itiya harimwa ye commentaire ye dua inu, ngamdjo itiya WhatsApp, nitiye imo, ika mwafiki ngamdjo utaje emu yapvo na commentaire, ka bo fundi riwafikiana, ye dua inu, insha Allahu Ta'ala, ngamdjo iredjeza ho mwisizoni, isheleka kutsudjuwa waisoma, udjo ubuliye video wishiye, enamna fundi yaisoma. Tsa tsisome dua iyo, ngamdjo rudi tsena niredjeze ho mwisizoni nisome be, ika tsitimize darasa, ngamdjo itiya harimwa ye commentaire, ngamtsodjo itiya harimwa commentaire yapvo kati yongo tsodjo ikopea direct urenge ye dua inu, ika risa riwafikiana ye dua iyo wirenge, wisome pvo tasi, hau wisome pvo masihu, omuhimu eka ngawe ho dahoni, bo mkana baraka. Waislamu ngarindjiyao ze habari za Mtrume Sulaimana. Attachez vos ceintures. Naritiye ze ceinture bo Waislamu. Rindjiye ze habari za Mtrume Sulaimana. Ngasina ndrongo ngapvi bo fundi? Ngasina six choses. Combien? Six. Namdowaza. Ndele fitna lahundra Mtrume Sulaimana, lakandza limmenyele ufaume wahahe. Mnyezi Mungu yakahumlauza Mtrume Sulaimana. Ile fitna lahundra Mtrume Sulaimana, lakandza limmenyele ufaume wahahe. Nena mne situation yadjiri. Numéro 2, ndo ufaume wa Mtrume Sulaimana, inamna yakahendese madjini, no upepvo, neze nyunyi, ihaka uzendesadje. Yo point numéro 2. Numéro 3, nde namna Mtrume Sulaimana yakauzunguliyo harimwa ye duniya. Mnyezi Mungu yamba ukana, ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. Numéro 4, ndo monano wa Mtrume Sulaimana ne mfaume mwanamshe wambwa Balqis. Numéro 5, nde ze secret za Mtrume Sulaimana, ne le dzina kuu la Mnyezi Mungu, ne mbere ya Mtrume Sulaimana. Numéro 6, nde ze asirari, ne ze asirari za Mtrume Sulaimana. Watukufu, izo ndrongo sita, harimwa dakika ziliyo ntsashi, yandzao rirésumé, rifupvise, na rindjiye ho ndziyani, watsidjoka mndru hamba fundi ha retard. Ngarandisao e numéro 1 bo watukufu. Raha ridjadja rawone namna djoka hendese madjini no upepvo na izo. yadjoka honana na Balkisi, na ndrongoo zindji ridjoka uziona. Ngaritrendo randise wo mtihani Mnyezi Mungu yaunika Mtrume Suleiman. Baada Mtrume Suleiman hanikwa ufaume, wahwendese madjini no upepvo ne piya, hanikwa ufaume uwo. Mnyezi Mungu hambesheya examen ya honesa uka mwanadamu, ika ngawe harimwa ndrongoo ndjema, Mungu ye hupvesha mtihani, ya hulauze imani yahaho ne swibra yahaho, ika huswibiriya, ye hwendjezeza sheo na utukufu raha na ula wakano. Il faut Mnyezi Mungu aulauze bo mwanadamu. Heni sa Mungu yaunika utukufu. Heni sa Mnyezi Mungu yaunika ndrongoo ndjema. Il faut yapvehe mazetwani, madjini, au mazetwani, wanadamu, Mnyezi Mungu yatriye mbihanyo, yatriye fitna, ili yahulauze ye imani yahaho, yahulauze ye swibra yahaho, yeka huswibiriya, basi pvala Mungu ngwandzo yahulauze, yadjwa huheza daraja za juu plus, raha na zila yaunika. Pvahe Mnyezi Mungu nguzioneso Mtrume Suleimana. Watukufu, na mbuwe mashishiyo ndo mnote ze ndrongoo ndjoka uzamba pvanu apvasa. Baada Mtrume Suleimana yanikiwa ufaume no utukufu, Mungu hambesheya mtihani, examen. Bofu, nyontsi piya namrenge ze ndrongoo zinu mtsomo zitswani. Mdzadze maesha ngayo mema, mbabe maesha ngayo mema, fulani maesha ngayo mema, ngawe na sheo hazini, ngawe na utukufu ho mdjini hanyu, ngawe na utukufu. Kaswiri uka ngapvwadjo udja mahala, Mungu ngudjo pveha fitna, suwa shayatina al-insi au shayatina al-jinn. Yapvehe mazetwani wanadamu, au mazetwani madjini, watriye fitna, ili Mnyezi Mungu yahulauze imani yahaho, hauka pvala Mungu ngwandzo yauheze daraja. Haizo haina mndru udjo hundrana na mtihani, ngandzo yakene swibra, yakene imani, yakene courage, yadjoka Mungu yeulauze ziumbe zahahe, yawone le daho lila pvo lakana maesha mema, Mungu hadja wanika mtihani wa problème. Mdzadze ula pvo yakana ndrongoo ndjema yakandziwa ho mdjini, wo mdji wamkaushiya. Ye mbaba ula ho hazini haka urespectewa, ho hazini kwatswandza bwele ditso wamwone. Ye mwanamshe ula haka ufanya ndrongoo haka handziwa, wandru wamkaushiya. Ye mndru ula nisa afanya mba ndrongoo ikahenda, apva kapvatsi zendao. Yaani, il faut mndru yadjuwe yatrehwe tswani. Ukana haina mwanadamu, Mnyezi Mungu yeupveha mazetwani wanadamu, au mazetwani madjini, wadja watriya fitna, ili Mungu yahulauze, yadjwa huheza daraja. Basi Mtrume Suleimana Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa ye Qur'an. Narishiliye ze aya zinu, ngerudjo udja harimwa ze secret za Mtrume Suleimana. ولقد فتنا سليمان. Hakika rimnika fitna na mtihani mdziro Mtrume Suleimana. وألقينا على كرسيه جسدا. Rivuriza ziungo pinda za hafa, au rivuriza ziungo oharimwa shehiri sha Mtrume Suleiman. ثم أناب. Mtrume Suleiman haredjei pvo Mngu dju. Allahu Akbar. Fitna ndalipvi bo fundi. Na mbwe mashisho le fitna Mtrume Suleiman aninkiwa. Oharimwa ze hadithi za Mtrume, no harimwa wanazuoni maulama wa kiislamu, ngwaelezao zahao. No harimwa eziyo zahe Banu Israil, ngwaelezao zahao. Ngani mnikoni ze exemple ili rendele mdjuwe le fitna. Le fitna ndani. Mtrume Suleimana pvo yanikwa ufaume no utukufu. Yanikwa sheo na utukufu. Ye ukantsi, mwishe le fitna Mtrume Suleimana yadjoka unikwa apvasa. Fitna ndziro, yadjoka ulauziwa. Ufaume wahe ngudjoka uka harimwa danger, harimwa hatwari, 40 jours za kamili. Fitna lindjiye, 40 jours, un mois plus, Mtrume Suleimana ngutrilwa harimwa mtihani mdziro, ni mazetwani, watrembihanyo ufaume wa Mtrume Suleimana, Mnyezi Mungu ngulauzo Mtrume Suleimana yawone. Baada Mtrume Suleimana hanikwa utukufu na sheo, ngwendeso ye madjini. Ye madjini piya ngwao hontsini mweze amri za Suleimana. Re madjini wema, re madjini wayi, re makafiri, ro waislamu, hata ze ifriti, haina djini. Kapvatsi hata djini usubuti habuje watsina ze amri za Mtrume Suleimana. Mtrume Suleimana ngugide madjini piya. Yende wendeso ze ndrongoo piya. Ngu amrisho wo upepvo. Yeka ngwendo, yetsoka ntsi pvo mswala dju hahe. Mtrume Suleimana katsina besoin ya pashe cheval. Katsina besoin ya pashe ngamia. Katsina besoin ya mvio. Yetsoka ntsi harimwa ye tapis de prière. Wo upepvo umdjusa, umbaliya, ngo hawani ngwendo si ngasi pvontsi. Ridjuse matso rudo mlauli. Yo nde namna kohenda. Mwenyezi Mungu hamba, ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر. Yetso kantsi harumwa mswala wahahe, habaliwa no upepvo pvo dju ngwendo, hazunguse dunia piya. Harenge emwa, hatembeya ye dunia kamili hwandzo yende, harudi harenge emwa, haredjeyi hwandzo yende. Yapvo, ngotsoka uhazini, huone mdru yendao hawani, yakantsi harumwa mswala wahe yendao. Salamu alaikum, Mtrume Suleimana. Yapvo, salama, salama, alhamdulillah. Basi. Subhana. Katsina besoin uka yapashe gari, au yapashe moto, au yapa, no, no, no. Ndo tsoka ntsu harimwa yo umswala wahahe tapi, wo upepvo umdjuse, yendza heho yandzo yende. Haya, yarudi ya amrishe wo upepvo eka ngwandzo. Deux, hini mdru ya mvumbuwa Mtrume Suleimana. Pvala fundi rakudja vumbuwa le fitna la vurizwa harimwa shehiri sha Mtrume, ngamdjo. Le fitna la vuriziwa Mtrume Suleimani, ili limenye ufaume wahahe Mngu yaka humlauza, tsami ngamdjo. Sha mwandzo neleze pvapvo ufaume randzi, ili welewe le fitna liko nike ula pvasa. Mtrume Suleimani, yende mdru waka, haina mdru ya mvumbuwa dunia, lazima Mtrume Suleimani yaishiye wa mvumbuwa. Dje, wo upepvo, haamrisha wo upepvo. Haina mdru djo vumbuwa le dzina lahahe. Reka humvumbuwa ndro. Reka humvumbuwa nayi, wo upepvo uvure ye sauti yahaho, o mahala uliyo, uwaswilishe Mtrume Suleimana yaishiye emana waka humvumbuwa. Eka humvumbuwa nayi, ya amrisho upepvo uhurenge o mahala uliyo, uhentsi ho usoni mwahe. Na pvala huka Komori, ya uhentsi o pvahanu yaliyo, ye ntsi yaliyo. Wo upepvo uhurenge dra, uhentsi pvala uliyo. Pvala huka Farantsa, wo upepvo usihurenga, uhentsi pvala aliyo. Mi Mtrume Suleimani, eko nivumbuwa za barindi. Ha? We, mi Mtrume Suleimani, emana ko nivumbuwa za barindi. Wo mdru nanda, toka unde, unde. Subhanallah, Sami, subhanallah. Haini mwanadamu yavumbuwa Mtrume Suleimani, il faut wo upepvo uvure ye swauti, urenge swauti, uwaswilishe Mtrume Suleimani o mahala aliyo, yaishiye, eka hahundru humvumbuwa nayi, wo upepvo uhurenge upveshe Mtrume Suleimani, yahuzise emana waka humvumbuwa. Ufaume bo mzee, tsi ufaume wa mzaha. Ufaume bo mzee, ikao, eka Mtrume Suleimani ngwandzo yarongowe, ngwandzo yatowe discours, ngwandzo yahutubiliye wandru. Ye place Mtrume Suleimani yako urongowa, iyo kaidjatilwa béton, kapvatsi sakafu, ukariba yele djuwa, hauka wandru ngwao wendji. Kapvatsi adoshinda abaye place idjo kaudjaze madjini, no wanadamu, neze nyunyi, neze mbe, kapvatsi. Ngodjo kapvo iyo place nkuu. Mtrume Suleimani hafanyiwa ye nde lambo nde turbine yahahe. Basi ye turbine yahahe, ye maministri wahahe waka 4000, 4000 ministres. Bof, nde mawaziri basi. Harimwa emadjini no wanadamu, emawaziri, wako ukantsi ze côté. Bof, baada kana mawaziri mendji, mfaume wendese dunia kamili, bo mzee. Mawaziri 4000 ministres. Wawo nde mawaziri Mtrume Suleimani yakanao. Yapvo ho turbine ngukalantsiziwa ne mawaziri wawo. Shehiri shahe huha shihantsi hakantsi, hiri sha ufaume. Eshodje, tulia bata mdru kaudja harimwa e secret he shehiri shinu, no mtihani Mungu adjoka humnika. Yapvo eka Mtrume Suleimani ngwandzo atowe discours, ye le djuwa liwala, ye ufanya, ye uamrisha ze nyuni zontsi pia. Fundi beza wati, tsami ngamwendo, na mwishe ba ngamwavansa. Mdjoka udjoka harimwa ze secret ba buraha. Neze fitna lidjoka undjia. Neza Balkisi zidjoka hudja. Zindji, ngadjoka udja harimwa secret zindji za Mtrume Suleimani sharha tsami ngamdjumbu watukufu. Na mbeze mtriye ze j'aime batsono mndru, yandjia, yatria, ya signale e video ili yapvunguze ze nombre za ho wandru waona video, ili yatriye trouble, ili e video yandiso bug, wandru wadjo pvunguza watsione video. Na mbeze mtriye ze j'aime zahanyu batsiono mndru, yandjia ya signale e video, yinidjuliza pvala video e signale. Mndru yandjia, ntsudjuwa nguye ngo Mtrume Suleimani, hauka tsi ndami, hauka izo namba izo zahe Kur'ani, na za Mtrume Suleimani. Yapvo tsi ndami, izo namba pvanu za Mungu na Mtrume, na za idini. Yapvo eka hadja signale, apvo nguye ngo Mtrume Suleimani, hau nguye ngo Mnyezi Mungu, hau nguye ngo Mtrume, hauka izo ndizo namba, sha mi ntsuamba zahangu mimi, sha ngamwambo za Mungu na Mtrume. Watukufu wa Islamu wa imani, na ripveze ravance, Mnyezi Mungu arihifadhwi, ne waheze roho mbi, waheze roho mbovu, ne shifuba mmoro, otsodja mdru asignale video yele za ndrongo za Mtrume wa kamili, subhanallah alazim, wa atubu ilayhi. Fundi, na ripveze rendzatru. Baada yapvo enda zipvi, Mtrume Suleimani, Ambe zinu nde avance, ndjo hudja hosoni hulo ze secret, ba ze secret ngizo hosoni yo. Ngapvo secret zidjao iho renda. Basi eka Mtrume Sulaimana ngutowe discours ze nyunyi zontsi pia lewazo, ye uzi amrisha, zidja zibuwa ye mabawa, ila kwamba lezele. Zitsanganya, zihimi ho hawani pia, zibaya ye shiwandza, ili wandru watsiremwa ne le djuwa. Ili zishiliye ye discours ya Mtrume Sulaimana. Bofu, no. Ze nyunyi zilo duniani. Ze wazo zilo duniani. Rambe ra gobo, rambe ra suli, ra tsidjindo, nde ze nyunyi pia. Ngazidungana wo zidja zibuwe mapviho djao. Zihala ho mayinguni djao zizingarana. Zihimi pvo dju djao zizingarana pia. Zibaya le djuwa. Iyo nde mba indru iko udja ibaya le djuwa. Wakati wandru walo harimwa e shiwandza pia kwatsuremwa ni djuwa. Mtrume Sulaimana katsuremwa ni djuwa. Ze nyunyi zidja zihale mabawa pia. Badi nyunyi mwindji bo fundi. Nyunyi ngazitsanganyihawo ye mabawa ta zibaya ye shiwandza shontsi pia, ili zidjo hishiliya ye discours ya Mtrume Sulaimana alayhi salam. Wo utukufu, wo ufaume, Mwenyezi Mungu yamnika ze nyunyi pia, zidje zimwishiliye. Haina nyunyi idjo upvuza, Mtrume Sulaimana ngudjuo, uka nyunyi fulani ipvuza kedjadja. Bofu, no. Haina nyunyi ilo duniani idjo upvuza, harimwa le bundjili, Mtrume Sulaimana ngudjuo uka nyunyi fulani ketsiba. Bofu. Si so wandru wa mdji mndru kada no shinda weshele, emndru wo ina fahamu edjema Mtrume Sulaimana. Badi Mtrume Sulaimana, Mngu nanike wana hatru le fahamu la Mtrume Sulaimana. Mimi ndjadjo shinda neshele wandru wa mdji, reundjiliane pia na leo no fulani kadjadja na fulani. Ndjadjo shinda. Hata wandru wa Ngazidja ndjadjo shinda nimweshele. Ndzuwani ndjadjo shinda. Mwali ndjadjo, fatuze ntsi ya kamili, ndjadjo shinda. Fatuze nyunyi, zilo zindji rahana si wanadamu. Tsi basi, zilo zindji, mi ndjadjo shinda. Mtrume Sulaimana haina nyunyi idjuka absent. Ye ngudjuo udjuoka nyunyi fulani, kaidjadja pvanu ngiyo absent, i retard. Dje, ngaridjo udjaza suala ilo, ngodjo liwono harimwa ye Kur'ani, tsambi ngamdjo. Haizo, apvo Mtrume Sulaimana ngujere ufaume madjini, ufaume wanadamu, ufaume upepvo, ngujere ufaume wa kamili. Ye baanda apvo, Mwenyezi Mungu hamnika nvuu tsena na force za ushinda yendeleye o wandru washe hahe. Ufaume bo mze, ufaume wa timu, ra mali milliard, ra jeshi la nvuu la madjini na manadamu, na ufaume na amri, hata halola wandru washe wangapvi bo fundi, wandru washe hahe, 700 femmes. Redjeza bo fundi, 700 femmes. Wandru washe 700. Halola wandru washe 700. Haka umiliki na 300 tsena, wao wahahe tsena, ngo hama wandru washe hahe, wako hambwa malakat aymanukum. Yapvo pia watimu 1000 femmes. Bo fundi, badi ufaume wa duniani, inga wadjo udja mndru mwendza ufaume, kapvana hudja. Mwanadamu haninkiwa wandru washe watimu 1000 femmes, wandru washe hahe. Wadjisawo watukufu pia. Tsi bahi, Mwenyezi Mungu amninka ze nvuu ne force ya ulala no wandru washe wao pia ya wadjibiza. Yewa, tsambi ngamdjo le fitina lidjo kahudja. Mungu hamnika ne ze nvuu za ushinda usiku udzima yalale na wandru washe 100, ika ngwandzo. Bo fundi, iyo hadithi ya Mtrume ngiyo harimwa Bukhari. Fundi, iyo hadithi ya Mtrume ngiyo harimwa Swahihi al-Bukhari. Yalale na wandru washe 100. Usiku udzima, Mungu amninke force iyo. Yalale na 100 femmes, yawadjibize wontsi pia haina mndru wake radhi. Non, le roi Suleiman, Salomon. Le roi Salomon. Ika wishiya uka mfaume, utsifikiri ka ufaume wa mna ufaume mtiti. Non. Ye hambwa nde mfaume Mtrume Sulaimana. Kapvana hudja mfaume duniani pvanu udjo nikwa ufaume harimwa si ziumbe pia Mungu yaumba, udjo nikwa ufaume wa Mtrume Sulaimana. Fundi, narendelee. Baanda ufaume unu Mwenyezi Mungu yamnika, Ngamdjuwa ka Mtrume Suleimana yende yakauwaha wo msihiri wa Baitil Makdis. Namumtrine j'aime spécial. Mtrume Suleimana yende yakauwaha wo msihiri wa Baitil Makdis, ulo Palestini, Mtrume yakauswaliza ye mitrume piya, wakati Mtrume yakauha ho mbinguni. Ye yawaha wo msihiri ula, Mtrume Suleimana yaamrisha ye madjini, uno wanadamu, wadje wafanye hazi, yawahe wo msihiri ula. Namumtrine j'aime spécial, mumnike na note spécial randzi. Ye yawaha wo msihiri wa Baitil Makdisi. Ula msihiri ula, ula kaudja waho juzi wala djana. Ula kaudja waho wakati uno Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Ula kaudja waho wakati wa Mtrume Isa. Ula tsi nda unu, wo msihiri ula uwahwa ni Mtrume Suleimana. Nde yawaho msihiri wa Baitil Makdis. Allahu Akbar. J'aime spécial na note spécial mwinike, ye yawaho msihiri wa Baitil Makdis, Mtrume Suleimana. Fundi ngarendelea. Ngaravanse urende. Baada Mtrume Suleimana yanikwa ufaume unu, yanikiwa ne sheo shinu, yanikwa no utukufu unu, raha redja wone namna yadjoka honana na Balkisi. Raha redja wona ze nyunyi zidjoka urumwa oharumwa ze mission ne ze délégation. Yapvo risa riwono ka Mtrume Suleimana hasa nge mfaume wa kweli. Eka hwamba ngwandzo ulale ntsi fulani, yetsuambia wo upepvo uhurenge, hwendo mahala wandzao. Iyo nde namna kufanya. Tsuambia Mtrume Suleimana ka ngwandzo ulale Farantsa. Yapvo basi. Ndo tsuambia upepvo, nge mdru wo Paris yapvasa. Ubuwe matso udjihundra ngawe Paris. Iyo nde namna mawaziri wahe wakaya. Nde namna wandru wakaya. Haina mdru ulo na msafara wa hule wandzo ende muhimu, yetsuambia Mtrume Suleimana ka, pvala mdzadze nge ndahupvi, nenge Egypte, tsikadze nimlaulie mbapvi, au upepvo, mbehe Egypte yapvo. Harimwa seconde upepvo, vwa, dja, uhuvuriza hule Egypte bo mze. Hulaulie famiyi ze ndrongo zisa, tsopara Mtrume Suleimana. Hani mahala uliyo tsompara ngudjo ishiya, pvoko upepvo tsomdjuliza ye swauti, umpare. Bo Mtrume Suleimana, pvala msafara uhisa, hontsu yandza nredje iho, pvahe yambie upepvo. Mredjeze ho na pvasa ina. Quelle puissance! Quelle puissance de roi là! Umfaume, oh là là. Badi mdru wo ihadjo ka mtukufu wakati yadjo djivuriza Komori apva. Wandru walo Komori pia wadjo djihundra Marseille na Paris. Kapvatsi djo baki Komori. Ah, ne souffrance ilo Komori, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje. Badi Mtrume Suleimana, Mwenyezi Mungu kuvuriza mtrume wo Komori. Même mna une heure de temps. Wamvuriza apvo, wandru wadjundjilio wadjao. Wadjundjilia no ho stade Maluzini pvala, ya amrisho upepvo wadjuso wandru walo malahoni pia, wadjihundra Marseille na Paris. Kapvatsi yadjo baki Komori. Mtrume Suleimana, yedjivuriza Komori apva, hamba na mtamani, kapvatsi yadjo amba ngwandzo mapesa, djo amba kapvatsina haja. Tso amrisha wo upepvo, uridjuse sontsi pia, urivurize Marseille na Paris bo mze. Mdru ado andza ngale pvo la gare ya Saint-Charles, yahundre wandru pvo wadjaza wabale mafenesi ne zeyembe, ye wanu wawala moro na pvale pvo wakahudja. Ye kwadja djo reporo watsovuruzwa pvanu no upepvo wa Mtrume Suleimana. Mdru ado andza tsengele pvo gare de Lyon, mdru ahundre wandru pvo wadjaya, warwa ye mikoba ne ndrini ne zeyembe ne zelitshi ne mafenesi, warende djetiti. Ye wanu wao wakauwadjao, wakaula yembe pvo Mtrume Suleimana, hatsuambia upepvo, wavuriza pvanu, wadjihundru pvo la gare kwatsudjua ngondo la hupvi, hena mdru abale mba panyi yahahe, ne mba, subhanal malikil quddus. Fundi naripveze rendzatru, ndjoni samihi watukufu naripveze rendzatru. Basi, baada Mtrume Suleimana, yalona ufaume unu pia, Mnyezi Mungu hadja ngumniko Mtrume Suleimana mtihani. Wo mtihani unu uvumbulwa qualité. Nizi hadithi za Uislamu, nane Banu Israila pvao, enamna wavumbuwa pvao. Wo mtihani udjadje bo fundi. Wo mtihani unu Mtrume Suleimana hamba ukana usiku wa leo unu, Mtrume Suleimana, ngamdjo lala na wandru washe djana. Yo hadithi ya Mtrume ngarumwa Bukhari. Hamba, ngudjo lala na wandru washe djana. 100. Wo djana ngwadjo uza wana ziwana, wadje wawaniliye dini ya Mnyezi Mungu inu, wawaniliye Uislamu. Pvahe, kadjamba insha Allah. Waka mndru pvala hamweshelezeza. Hamba, insha Allah. Mtrume Suleimana kadjazirenga. Kadjamba, insha Allah. Ngodjo mfaume na fidjo mtrume wa kamili mtukufu. Sha hadiwaza kadjamba, insha Allah. Waka mdru pvala amba, kudjamba insha Allahu, Mtrume Suleimana ha négligé le kalima, kadjamba insha Allah. Kadjamba insha Allah. Wo mtihani ngaudjao pvala. Hauka ha négligé kadjamba insha Allah, ika Mngu hapvendza. Yapvo halala na wandru washe djana. Bofu. Mndru ina nvuu za mwanadamu. Usiku dzima, Mtrume nde wa halala na wandru washe djana. Sa halala nao. Ye baanda mdzima bahi nde yarenga grossesse. Hauka kadjamba insha Allah. Mtrume hamba ukana, djeli pvale Mtrume Sulaimana haka halaguwa insha Allahu, basi wana washe djana wala sa wadjoka wazaya wana wontsi piya, wadjao waniliye dini ya Mwenyezi Mungu. Sha mba problème yadjiri, ndapvo yatsuhamba insha Allah. Iyo nde problème yadjiri, ndapvo yatsuhamba insha Allah. Haizo, hadjo wandru washe wala piya, eyarenga grossesse mdzima basi. Wola yarenge grossesse, hazaya mna mwana irewe wa mbili. Handicapé, sha hadja moitié. Bese nyihelewa, mdru udjo hadja handicapé kamili, mdru udjo hadja handicapé moitié. Woyi hadja handicapé moitié. Dje moitié, na mdru udjo ka handicapé mdru wa mhono sha nge kamili. Sha hadja mwa handicapé, mwani mdru udjo hakana embidi emindu kayitsi, hawe mihono kayitsi, hawe mbidi inu yitsanganya hadja, haizo, hadja handicapé wa mbili, moitié. Sha tsi handicapé ya timu piya ziungo, sha ngena ziungo za puza. Subhanallah al-azim. Uwo nde mna mwana Mtrume Sulaimana ya mzaya bahi. Mtrume Sulaimana harenge hamu ila. Harenge ne susi ila. Hakaze mwana wola pvo roho dju. Dje, pvo yatsona mwana yadjoka udjarithi wa ufaume ula no utrume ula. Kudjuka yo tsi nyangu. Harenge mna mwana ula hamkaza pvo roho dju. Ngutsoamba Mngu amuhifadhwi mwana ula. Haina, e mwana ula hakantsi pvo roho dju ha Mtrume Sulaimana. Mtrume Sulaimana ngutsofikiri mwana ula. Mna irewe ula. Ina mna djo uona yake mwema yadjau, yadje yarithi ufaume wahe, ngodjo mdru ulo mfaume na mali utsina hata mna mwana, ngodjo ka c'est pas facile. Pvahe Mnyezi Mngu tsina zimshindao. Ngaridjo harumwa omtihani tsa unu wandisa. Omtihani tsa unu wandisa pvanu. Omtihani wandisa dje? Ngaridjo harumwa ze hadisi, ngaridjo harumwa ze Banu Israil. Omtihani wandisa. Pvo yarenge mna mwana ula yamkaza ho rohoni. Katswandze mna mwana ula yafe. Katswandze mna mwana ula hundrwa ni problème. Ngutswandze mna mwana ula yarekele yake hama ndaye. Yadje yarenge place yake djao. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba, ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا. Mtrume Suleimana ngutsofanya protéger mna mwana yatsidjo hundrwa ni baya. Mtrume Suleimana horoga. Dje! Hahundru mndru pinda halaziwa harimwa shehiri sha ho ufaume wa Mtrume Suleimana. Pinda lifu bo mze. Yo nde namna ze hadisi zambao. Hauka yo ngiona ndrongo zindji. Ngaridjo eleza un, deux, trois. Haparisa wola mna mwana hafu, hahantswa pvo heri dju harimwa shehiri sha ufaume. Uka bo Mtrume Suleimana, e mna mwana wotsu hafu yapvo, rimwantsa harimwa shehiri. Ha! Wola mwana wo ndo mbiyo yarenge place yaho yake mfaume yake djao, djao. Izo mndru kadjiunika, uwo Mngu nde uniko mndru, rantsi. Uhentsi, ba Mngu nde udjuwe djoka urenge place haho, nde udjuwe djoka urenge ufaume, utsidje hurenge mwana wo hudjitina uka, e mwana wo nde djo djarenge place. Nda mwe, uwo Mngu nde uniko mndru. Hadjo djuwa hunike mwana yadje normal, yadje no hamunika irewe. Haunika ufaume, haunika mali, haunika djao, haunika djao. Utsidje tsena ufikiri uka we mwana wo, nde udjo arenge tsena. No! Uwo Mngu nde uniko mndru. Duniani hunu, eka mndru nge mfaume, atsofikiri uka pvale mwana he ulo djake mfaume. No! Eka mndru ngena poste, mndru atsofikiri uka pvale poste ile mwana he ngudo djarenge poste ila. No, uwo Mngu nde uniko mndru. Mndru nazinike Mngu, yende udjuwe mndru mwahe yadjo humnika. Basi Mtrume Sulaimana hakaunikiwa ye leçon. Hahundru mwana he pvo yahantsiwa le pinda. Afu mayiti ngiyo pvo heri dju. Mtrume Sulaimana thumma anab. Haredjei pvo Mngu dju hayekubali. Uka kweli ndezi ya Mngu, weyi Mngu nde uniko mndru, weyi ndo la mwana nifanyo he nizo fanya nimuhifadhwi. Weyi ndo la mwana nendo mbiyo hata djarenge place hangu, tsoyi ntsodja tsihantsiziwa ye, oharimwa shehiri sha ufaume, hafunge pinda, الحمد لله رب العالمين, tsiridhi bo Mnyezi Mngu, uka ntsina ushinda ninike mndru mba ndrongo, wala ntsina ushinda ninike mndru sheo, wala nimnike plasi, wala nimnike utukufu, hauka Mnyezi Mngu wende mwinyi unike shiumbe shaho, ngami radhi, alhamdulillah. Wo ndo mtihani wa mwando yanikiwawo, ulawana ne mwana hahe, wola Mtrume Sulaiman. Wa harimwa ze hadisi. Harimwa eza he Banu Israila no wasaya ngwelezao pvao. Uka mengoni mwa mtihani Mtrume Sulaimana yanikiwa, hakana mbere. Zinu zidjo harimwa Banu Israila zinu. She, eya mwando yinu, yinu ivumbulwa harimwa ze hadisi za Mtrume yinu. Ne tafsiri yahe Qur'an. Apvasa ngamdjo oharimwa ze akwali zahe Banu Israila. Wo ngwambao uka mengoni mwa mtihani Mtrume Sulaimana yanikiwa, hakana mbere. Ye mbere iyo yandzihwa le dzina kuu la Mnyezi Mungu. Ngodjo ke mbere iyo haina udjo hamba zo tsokiri. Khatamu Sulaimana. Nde mbere, le bague de Mtrume Sulaimana. Ye mbere iyo ye bague yandzihwa le dzina kuu la Mnyezi Mungu. Na sontsi pia ngaridjuo uka haina mndru udjuo le dzina kuu la Mungu, yawe dunia yisa. Je, wako haina wandzao ngotsudjo zihundru wakati wo direct? Yo kuna hamba ngwandzo 10 000 euros ke kuzihundru, yo kena dodja après. Kuna hamba ngwandzo 1 million dollars dodja après. Eka utsoamba ngamwandzo 20 millions dollars, zo tsodzube wakati wo. Yo, le dzina la Mungu kuu, iyo Mtrume hamba ukana, إذا دعي الله به أجاب، وإذا سئل به أعطى. Iyo eka huombo Mnyezi Mungu, Mungu haunike bahati hudjuwa le dzina kuu la Mungu, haina udjo hamba zo tsohudja direct. Ndo wakati uwo, kaitsina uka après, direct. Yapvo ngodjo ka yo tsi ndrongo nyangu dzina kuu la Mungu, ndele dzina bole la Mungu. Haina udjo hamba zo tsodja direct. Mtrume Sulaimana hanikwa bahati iyo. Hanikwa nele dzina kuu la Mungu tsena ngolidjuo, landzihwa harimwa ye mbere yahe. Eshele eka hadiwaza basi wanadamu, wanadamu udiwaza. Eka hatsolidiwaza, ngutsodjo angalia harimwa ye mbere. Le dzina ngilo yapvo tse. Le hadisi. Emndru woyi hanikwa ufaume narendele. Hane gendele ya bo watukufu. Bo fendelea ze habari djuwe zidjoka udjira pvasa, tsabi ngamdjo. Rahana djendele ani muziso ni maswala mtiti. Ye ngono kweli, ufaume wanikwa Mtrume Sulaimana we. Raha redjadja iho usoni. Ye mbapvi waishiya ravumbu. Ye hudjo mnika notinga, hudjo amba bo fundi. Mfaume ndo wo bo fundi. Mfaume wendeso madjini, wendeso wanadamu, wendeso upepvo, wendeso djau, wendeso haina ze nyunyi, udjuo ze langi zahe ze nyunyi pia, haina nyunyi yarongoa nguzirongoa, hata nyantsu nguirongozo, haina hata ze mbe, ngudjuo ze langi zahe zinyama pia, nyombe irongoa Mtrume nguidjuo ile tafsiri, ngurongozo ze mbe ze mbuzi, hata nyantsu, fourmi irongoa Mtrume Sulaimana ngudjuo izo nyantsu yahamba, neheni mahala iliyo nguishiyo, ila nyantsu, ilo Farantsa irongoa, Mtrume Sulaimana haishiya nyantsu ila mahala iliyo yarongoa. Nyantsu tsu ngombo ndrongo dziyo yo. Imagine mfumano, yaridani kwana wandru washe wati mushihwi 1000 femmes. Yaridani kwana force ne zemvu za ulala no wandru washe wao pia. Imagine, yaridi tsena, yanikiwa na le dzina kuu la Mungu tsena. Le dzina bole, le grand nom d'Allah. Yaridani kiwa lo tsena. Landzihwa tsena harimwa ye mbere yahe. Eka halidiwaza yangalia harimwa ye mbere yambe izo yandzao tsena. Zidjiri direct. No, ufaume bo mze. Ntsudjuwa nyinyi ngamdjo humnika noti ndrini, sha ngamwendeleo ze habari. Fundi, naravance. Naravance wo, naravance rendzatru. Hayizo, ye baada bo ndazi. Harimwa eziyo zahe Banu Israila. Sisi rambe ziyo zahe, ze hadisi za Mtrume risarti timizi pvala. Ngarenga we ziyo zahe Banu Israila, izo wo wambao pvao. Ezapvira pvao, harimwa ze Injili, ze Taurata, na izo pia ezapvira, ni ngaramba izo pvao, wo wahamba pvao. Wo ngwelezo uka, baada Mtrume Sulaimana, yakana shehirisha ufaume shinu, ika hakantsi, yapvo ze nyunyi pia zo tsodja zundjiliano harimwa eshiwandza, ne madjini no wandru, yo tsi mpaka yarongoa. Je, hiri shafanyiwa hadju sha kiufaume, yeka Mtrume Sulaimana hakantsi shehiri isho, yapvo tsi mpaka yambe ngamwandzo nimrongozeni. Yapvo haina nyunyi ilo duniani, haina djini ulo duniani, haina mndru ulo duniani, zisa zidjuo kana ye mfaume asa kantsi harimwa shehiri ngwandzo yarongoe. Yapvo wandru pia ngwadjo undjiliano harimwa eziwandza izo, milliers de milliers za wanadamu, yapvo wasa wadjaza harimwa ze terrain pia, Mtrume Sulaimana nge pvo dju, ili waishiliye discours ya Mtrume Sulaimana. Subhanallah. Basi, Mtrume Sulaimana harimwa eziyo zapvira ngweleza ukana, hakandza ndjiyo mshanani. Halafu ye utowa ye mbere, hantsi pvondze. Ye utowa ye mbere, ye bague, hantsi pvondze. Zibarindi, kana udjwa ndjiye ne bismillahi, hau dzina la Mungu, ho mshanani, zo kazirendwa. Neka ukaza kofia bismillah, kuna udjwa undje niyo ho mshanani. Yewo, kofia bismillahi, kutsodjwa waivinga wandjiye mrabani ho toilette, lazima wihantsi pvondze. Na pvo ngapvo wakomori pvo kotso zikaza wandja ho mshanani. Bofu, mshanani, yo hata wakaza wandja balini. Bofu, ngwakaza wandja hata harumwa bali, bo mze. Astaghfirullah al-azim. Bofu na rendzatu. Sha izo kweli, mdru atsi nerve. Pvwa wakomori wo ukaza kofia za bismillahi, wandja ho toilette. Bofu, hata ngwakaza wandja balini na harumwa concert. Bofu, concert na bali. Hata ngapvo wabusa nawo wakaza kofia bismillahi, bo tswadju. Bofu, badi hitswa na mvupvo yatsondja mndro. Bofu, badi hitswa na mvupvo shitsondja mndro. Hitswa shakazwa kofia bismillah. Shifanyao bizu. Na mndru, na mndru. Harimwa salle. Mndru enda zingara mwana mshe ngu mndru mo bizu. Na pvo tswadjuwa hakaza kofia. Badi hitswa na mvupvo yatsondja mndro yapasuha. Badi hitswa na mvupvo. Subhanallah al-Malik al-Quddus. Fundi, na ripveze rendzatu shele, rendele Mnyezi Mungu na rihifadhwi, Mnyezi Mungu na riauni, baiko tsi nyangu. Subhanallah. Fundi, na ripveze rendzatu. Eish. Wala Mtrume Suleiman hatowa ye mbere. Hayihantsi pvondze. Ye hitowa, hayihantsi harimwa mbapvi hanu pvala, pvo mlango dju, ngena mna pvahanu mna abu spécial, ye humtowa hantsi ye mbere yahe pvala, handjiya ho mshanani, hafanya ze haja zahe haroha, harenge mbere hatiya. Wala Mtrume Suleiman. Na yapvo, yo suna, hata Mtrume Muhammad sallam, hakana mbere yandzihwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yo suna. Mtrume Muhammad sallam, hakana mbere yandzihwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yo suna. Yeka mdru adiwa ze mbere yo handjiya niyo ho mshanani. Ye ngufanya, apvo ndo tswe kausa, ufe ndjau, ukause djau, ubaye mhono djau. Yewa. Bofu apvatsi ndja ho mshanani. Tsikaza kofia bismillah. Tsiwahi tsikantsi pvo nyuma dju pvala ngamtowo ye takarima ile. Tseshele uka pvala ngamina kofia bismillah. Ya mndru fanya. Hau tsitiya mna nkame, handzihwa Allah. Mi mwanamshe mtrume ma exemple. Tsitiya mna nkame handzihwa Allah. Tsindja ho mshanani tseshele uka tsita mna nkame. Yapvo ndo tsotowa mna nkame wala umtro poshoni. Yewa, apvo ka humtro poshoni apvo hadisi isa. Yewa, apvo basi apvo usa husitiri ye roho yaho. Tso mtowe mna nkame wala umtre ho poshoni, apvo basi hadisi isa. Yewa, apvo basi. Yeka tsindja ho mshanani, ngamina telefoni bo fundi. Ye telefoni ila tsi enregistré Qur'an. Yapvo dje, kapvatsi problème. Hauka wo tsi mswahafu, sha iyo telefoni. Yewa, iyo tsi mswahafu. Yeka hubala telefoni, hu enregistré Qur'an. Hu enregistré na dua, hu enregistré na video za darasa, harumwa ye telefoni, undjiya niyo ho mshanani, kapvatsi hata problème. Zabarindi, hauka kudja bala mswahafu hondja, yo hambwa telefoni. Sha wo tsi mswahafu. Sha ye mémoire ngiyo na Qur'ani bo fundi. Badi hata wewe bo mdzadze bo mbaba. Uhifadhwi ye Qur'ani ho itswani, ye mémoire yaho, sha itswa uhifadhwi ye Qur'ani. Uhifadhwi Qul huwallahu ahad ho itswani. Uhifadhwi Alhamdulillahi ho itswani. Uhifadhwi Qul a'udhu birabbin nas ho mtswani, ho itswani. Yeka ngondjiyo ho mshanani, ho mrabani. Wewe pvwa sha itswa we hantsi pvondze. Wakati ungiya ho mshanani, wewe ndo amba hitswa, oui. Pvale mémoire uhifadhwi Qul huwallahu ahad hau, oui. Pvale uhifadhwi Yasin hau, oui. Himani ukate shitswa ubaki pvondze, mana nisingiya mrabani. Wewe ndo zifanya. Ani ika ngondjo ho mshanani, we upvwashe hitswa, ukata shitswa shaho hantsi pvondze. Wamba, bahu ngawe na Qur'ani ho itswani yo. Haya, kantsi pvondze, wewe ndo pvwasha hitswa welatsa. Ashe, ko yungi harimwa mémoire, sha wewe tsi mswahafu, we mwanadamu, sha we tsi mswahafu. Wale wadisi, we mwanadamu, sha we tsi mswahafu. Haya, inu telefoni, sha unu tsi mswahafu. Apvo kudja bala mswahafu, undja mshanani. Hubala telefoni, undja mshanani. Sha ye mémoire, nde ilo ne Qur'an, iyo sawa nawe wandja ho mshanani. We mwanadamu sha we tsi mswahafu. Sha ye mémoire yaho ho itswani. Ngawe na Qur'ani na hadithi za mtrume. Yapvo kudja bala mswahafu, undja mshanani. D'accord, d'accord. Relewana, relewana. Na ravance bo fundi, iripveze rendeleye esheleze minuti no wakati neze habari. J'aime spécial, ba ngapvo wanadamu pvokao, ngamiswiri wakandza wauzise le suala ilo, au le suala ilo lo watabisha, apvaha ngwawo tranquille, ngwawo tranquille, masha Allah. J'aime spécial, na utiye noti yapvo, ushukuru Mnyezi Mungu, ba ngamiswiri uka ngapvo wandru, wako udo djipoze masuala, pvo yalo na telefoni ya enregistré Qur'an, yandja ne telefoni ho mshanani. Apvasa husa hudjuwe réponse, mtsidjuwe djanketi. Fundi na rendza. Wala Mtrume Sulaimana. Harumwa zila ziyo zapvira, weleza uwo, nde zapvira, ziyo zapvira. Ngwamba uka Mtrume Sulaimana, pvo yaparisa, yatowa ye mbere, ye bagi, ihantsi pvondze, ye shefu wahe madjini, haka jalousie na Mtrume Sulaimana, pvo Mtrume Sulaimana yadjerewo ye madjini wontsi piya, yadjerewo ne ze nyunyi no wanadamu. Ye shefu wahe madjini, haka namna ujaloux, namna ngoma, yoke mwanadamu yatsodja ribarizi, yatsodja yarenge zindrongo zimpi, yatsonikiwa zo yeshe. Aye, sara tswanyisiwa uka ye shefu wahe madjini, pvahe narenge mbapvi inu, pvahe woyi mwanadamu arenge inu. Sha mwanadamu atsodja nikwa zindrongo zinu piya, yendese wanadamu, yendese madjini, yendese upepvo, yendese djao. Wola shefu wahe madjini, mna haramu hadwani, mashefu harumwa ze ifrit mina djini. Nda wala mazefu madjini. Bahi ye shefu wahawo hakana ujalousie, hakana uroho mbi, hosoni mwa Mtrume Sulaimana. Ino fitna landjia pvanu, fitna ndziro, lindjia. Subhanallah. Ehafanya. Pvo yawona Mtrume Sulaimana pvo ko ngutsotowa ye mbere hayihantsi pvondze. Bahi mna haramu hele djini lila, mfaume nde shefu he madjini. Hamba eshi. Nani profite nimenyele ye Sulaimana, ufaume wahe, nimenyele ye sheo, ne ze mali, no utukufu Mngu yamnika, na nitre fitina pvanu, nitre mbihanyo pvanu, nipveze nihundre mna shansi pvanu, pvo yatowa ye mbere yayihantsi pvondze, niprofite nitre mbihanyo wa fitina, nisankade Mtrume Sulaimana. Subhanallah al-azim. Nola mhuu wahe madjini, harenge yo ujalousie ne ngoma yila, no ushetwani, ngwandzo amenyele ye Mtrume Sulaimana. Wola shefu wahe madjini, harenge mbere ya Mtrume Sulaimana, tra hatriya bo mze. Oho, mtihani bo mze, bo mtihani. He. Mngu ngulauzo Mtrume Sulaimana. Mngu ngwandzo alauze mtrume wahe, nde zadjari mwe Banu Israila ze. Ngwandzo yamweleze. Uka mwanadamu udjwa nikwa mtihani, haka mfaume, haka nadja, Mngu ye udjwa hapveha mtihani wa mazetwani wanadamu, au mazetwani madjini, watriya fitna na mbihanyo, ili pvala Mnyezi Mngu ngwandzo yahutukuze uheze dju, yasise ntsini e mazetwani, yasise ntsini o wanafiki. Subhanallah. Basi wola Mtrume Sulaimana, pvo yandja ho mshanani, le shefu wahe madjini yalona ujalousie na Mtrume Sulaimana, harenge mbere hatriya. Na ye mbere ila yandzihwa le dzina kuu la Mngu. Yapvo basi hadisi isa. Basi hata hadjo triya ye mbere yandzihwa le dzina kuu la Mngu, hatsodjiwona pvo yapvaze nguo za kiufaume, yakantso harimwa shihiri sha ufaume, ye madjini wadja wamzingiza, zinyonyi zamzingiza, ze surwa zifanao na Mtrume Sulaimana, hayini yamwona ngutsono ka woyi ndo la mfaume Sulaimana. Apvala Mtrume Sulaimana ngu mshanani. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bof, problème. Mna haramu wahe le djini wola. Bof, ko singarenshwa sina madjini. Pvo yapva ye mbere ila, ilona le dzina kuu la Mngu. Ko le dzina kuu la Mngu, apvo bahi, ubala le dzina kuu la Mngu. Hatsodjihundra na nguo za ufaume. Hakantso harumwa shihiri hadjibuwa, ngutsofana na Mtrume Sulaimana, ze ndrongo piya ngutsoona woyi Mtrume Sulaimana, mtihani, mtihani. O wandru piya wadja ngwao ho ntsini mwa ze amri zahe. Hadjihundru yeye nde mfaume ngwamwishiliyao. Na lila djini. Wola shefu wahe madjini. Harenge place, hakantsi harumwa shihiri, wandru piya wadja. Mtrume Sulaimana, kutsotowa ze amri. Mwende djao. Mtrume Sulaimana, mwende djao. Mtrume Sulaimana, mwende djao. Kutsotowa ze amri zahe. Djini. Pvahe wola Mtrume Sulaimana. Horoha ho mshanani. Hado andza ngale mbere kadja iwona. Yewe, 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 yewe. Ila mbere yandzihwa le dzina la Mngu kadja iwona, wola Mtrume Sulaimana. Kadja iwona. Ya Latwifu, ya Latwifu. Hatsengelo wandru washe pvala. Mi Mtrume Sulaimana. Ndawe ndo, rabaza. Sulaimana ndo kadja ukili. Uwo hakantsi harumwa shihiri sha ufaume ndo na ijaza iyo. Haya. Hatsengela mdrumshe wa pvili. Mi Mtrume Sulaimana. Rwaba meza, kantsi sinema. Mi Mtrume Sulaimana. Ndo hada wa. Sulaimana ndo. Mtrume Sulaimana wo mndru mdjirima na utukufu na sheo na ndjini. Uyo kana djirima, wakantsi harumwa shihiri sha ufaume nge iho ndo djeza iho. Haya. Hadangala mdrumshe, mi Sulaimana. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wof, إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mtihani bo mze. Wof, mtihani ureme. ولقد فتنا سليمان. Mtihani undjia. Zahe mwana ula avuriziwa. Mtihani undjia. Zahe mna haramu wahe le djini yatsukandza one Mtrume Sulaimana. Yaka jalousie na Mtrume Sulaimana. Hareme wo jalousie pvala. Harenge mbere. سبحان الله العظيم. Omtihani udja. Eza dunga ndazi. Mtrume Sulaimana habaki. Kapvatsi mndru udjo mwishiliya uka weye ndo la mtrume. Yewa, kapvatsi. Kapvatsi mndru udjo mba uka mi nde mtrume udjo kubali. Mtihani. Urenge ntsunga 40 jours bo mze. Kombi mwezi na ntsihu, mwezi wa nusu, un mois et demi, ya fitna ndziro. Mtrume Sulaimana katsina mba ndrongo. Wo ufaume ula basi. Ze mali zila basi. Ye sheo shila basi. Wof, ze ndrongo pia basi. C'est fini, c'est fini. Yewa, katsi. Le djini harenge ze habari pia. سبحان الله العظيم. Haya, eza dunga ndazi bo fundi. Narendza hatru ngaridjao. Sha ngapvo mba ndrongo. Endayi. Ngapvo remarque, owandru washe wayi remarque. Yewa, ngapvo ndrongo wandru washe Mtrume Sulaimana wa remarque. Uka karitsuelewa. Randzi ye semaine inu karitsuelewa. Mtrume Sulaimana ha changé. Kwani ngwarenga uka ula Mtrume Sulaimana, la djini. La djini, larenga la place. Ngwarenga uka ula Mtrume Sulaimana. Sho wandru washe, ngodjo ka mndru mshe udjuwa secret zindji. Yewa, hotrengweni kwana udjuwa. Mbaba haho kana udjuwa. Mdzadze haho katsodjuwa. Be mndru mshe woye udjuwa uka ngawena, hau kutsina. Ngawe mwade, kutsi mwade. Kutsina mna riali, ngawena riali. Utsambe ngawena nawe kutsina. Yaani, mndru mshe udjuwa secret zindji. Mndru mshe udjuwa ndrongo zindji pvoko hata mbaba mndru na mdzadze mndru wo kwawadji. Yaani, mwisoni ngamdjo kundjibu, c'est vrai ou c'est pas vrai. Ye dunia kwadja sante. Kapvatsi mndru yadjuwa uka ula tsi Mtrume Sulaimana. 40 jours za kawe, le djini lila ngilo harimwa shihiri sha ho ufaume, ngatsungo towa amri na hwendesa. Ngwarengo uka ula Mtrume Sulaimana. Badi ye mndru mshe, ndo wandru washe hahe, ndo wandru wa remarque ndrongo. Ye ndrongo ila wayi remarque. Ngamdjo nambia ka c'est vrai ou c'est pas vrai, uka izo kweli mndru mshe ye ushinda ha remarque, hadjuwa ze habari. Yewa mndru mshe ye udjuwa. Iyo beshwa humtrompe, humtrompe, mndru mshe ye ushinda hadjuwa. Ye udjuwadje, yetso udjuwa pvo ya utsengela pvala, mwandzo mfanye mbeza habari pvala, hahundru huhisa mfiya pvala, hamba, pvo wenda iho wenda watimu, tsena ndrongo zaho. Yetso shinda udjuwa mna habari uka, hamba iho wala bo mna haramwa shetwani. Hamba urishi, uridi, udjuwa wakati la rakordaji pvala, tsena, tsi remarque pvala. Na yetso udjuwa mna habari, tsi remarque pvala, wakati ralala pvala. Uremarque, tsi remarque pvala. Hata kutsatso roha mba hindru, hata, hata, hata pvala. Ritsoka pvala hata kutsa, tsi remarque, ngawona mahala wala wo mna haramwa shetwani, wenda uhisa ze mfiya, iho. Udja hono udja mna haramwa, ayi, mwanamshe yena secret zindji, udjuwa zindji, mashallah. Izo tsi mpaka remwambie sha, wandru washe hatru wo udjuwa. Wandru washe hatru wo udjuwa ka mndru mme, ye mndru mme, wo udjuwa ze ndrongo pia, alhamdulillahi, ze makmaki za hatru wandru waume, sho wandru washe hatru wo udjuwa ze makmaki za hatru zontsi pia, alhamdulillahi rabbil alamin. Izo uzidjuwa ndrongo. Na, narendza tu. O wandru washe wa Mtrume Sulaimana. Wa remarque ndrongo. Endayi. Mtrume Sulaimana, ye kadja paro wambiya uka ngwandzo yalale nawo, wakati walona ze règles zahawo. Hauka mndru kadolala ne mndru mshe wahe, eka ngena ze règles. Nde Kur'ani nde yahamba. Eka mtrume ana ze règles, mdzadze hatru Aisha, ye uvaya kiloti. Ye uva mna kiloti. Mtrume hambilwa ngena ye ruhusa, randzi pvoko vudju uheya, yakome mndru mshe wahe. Ngena ruhusa kome, kome. Sha pvala pvwa roho ze règles. Utsindje iyo. Iyo haram, ye Kur'ani yeleza. Mndru kado amba sha ngamtriyo mpira, mpira. Reka ngotro mpira, reka ngotriyo kopwa, reka ngotriyo mbingu wa arudhi, sha haram, ye Kur'ani yeleza. Eka mtrume ama ana ze règles zahe, utsindjiye place ile pvale pvwa roho ze règles, Mngu amba haram. Linda ze règles zise, tsi bahe kazihisa, kadjao yela, kuna udja umwendele. Kuna udja wambe, pveza udje baila hale yinsemeni hata wengeri dje wende wahele, kena ukiri. Mwenyezi Mungu amba, فإذا تطهر, mpaka mndru mshe hayele, ahowo. Shile pvanga pvo wanaume wendza fidjo, pvo watru baba wendza mbwiri, Pvo wantru babe utsoka hama pvala wakawalatsa idunia, wadorindinda. Abe mndru mshe hata udjamba, pvala zile règles zisa, tsengela hunu, mara handja yela, kuna tsenda wayela pvwadzima, izo kazirendwa, kurantsi hadisi na kezo kazirendwa, mndru ye semaine ya kamili, wadjuha wa, no, no, no. Iyo kaikiri. Iyo haramu. Wa usilamu wamba haraman, haraman, haraman. Ba wanaume waongowao ngamdjo na biyetsi ko za bêtise. Izo kweli wanaume waongowao. Wofungwa wo wendji. Wo kwabule mndru mshe nda yahowa pvo ze règles zahisa. Wotsamba pveza udje undi watsanganya. Yongo tsanganywa ndi. Ama mndru utsanganywa maele na pila, una na madaba. Wambilwa katsi twahara. Bulaya yele yake twahara. Antso hudja utsanganya. Yongo tsanganywa ndi. Kwa yo tsi madaba na mtuzi. Sha wu mndru tsi twahara. Ngutsanganywa ndi. Mbule yake twahara yadje mkana baraka. Haizo fundi na rendza tu. O wandru washe wa Mtrume Sulaimana. O wandru washe wa Mtrume Sulaimana. Mnyezi Mngu na rihifadhwi. Fundi na rendza tu. Na pvanu ngapvo mna swala mtiti ngamdjo nisamihi bo fundi kwendeleza Mtrume Sulaimana wangapvo secret zindji. Raka ridja waswili hule ze secret za Balqis raka zidjadja ngamdjuo tsama mdja. Na pvanu ngapvo mna ndrongo mtiti. Pvanu mwanamme yaendeleye mndru mshe wahe ho dingoni, yo kaumu Luti toujours, wo sawa na mwanamme sarambavi. Yewa, yo sawa, kapvatsi différence. No! Mtru baba, yaendeleye mtru mshe wahe ho dingoni, nyuma. Yamwendelo harimwa autoroute, uka hula mwende autoroute. Uka hula kapvatsi limite direct jahannama. Hula nge tsungwenda direct kapvatsi limite, kapvatsi arrêt. Hula kapvatsi contrôle, wala kapvatsi arrêt, wala kapvatsi polisi, wala gendarmerie, idjo kauziya le gari litsende. Hula hambwa nde autoroute ndo tsorwa ra wende, ye frein kaitsina frein direct terminus jahannama. Basi, pvanu eka mndru hendeleye mndru mshe wahe ho dingoni hula, pvala pvo we kaumu Luti. Kaumu Luti tsi mwanamme bayi. Ewa, haina mndru yendela mndru ho dingoni, ila kaumu Luti. Ha? Mndru atsidjo fikiri ka pvanu kaumu Luti wo mtru baba tu. Même mtru mama. Mtru mme waho ahwendeleya nyuma, pvapvo we kaumu Luti. Yo, apvo we kaumu Luti. Yo sawa. Dje, derrière c'est derrière. Kaitsina ya mwanamshe, kaitsina ya mwanamme. Derrière c'est derrière. Dje, missile classique c'est missile classique. Kapvatsi différence. Mwanamme tsotowa missile classique ho derrière, mwanamshe hatowa missile classique ho derrière. Ho derrière hwende hutowa ye nadjisi, mwanamme hatowa nadjisi, mwanamshe hatowa nadjisi. Derrière c'est derrière. Utsudjo fikiri ukapvo, we mwanamshe inu différence, kapvatsi différence mkana baraka. Haina yendeleya mndru ho dingoni, iyo kaumu Luti. Iyo kaumu Luti. Il faut mndru yadjuwe ka inde dini. Kapvatsi za udo cacher. Kapvatsi za kashma. No, kapvatsi za kashma. Iyo sawa na ila FC yaka juzi harimwa mpira, nda ila sawa na ila FC. Yewa, iyo sawa. Yo nda ila FC ila, yo sawa. Kapvatsi hata mba différence. Yo nda ila FC yaho wanaume, wadi ngwendelea na wadi ngo, yo sawa. Fundi na rendza tu. Na ripveze rasi ngaridjo hula ha Mtrume Suleiman. Na pvo ye problème. Ngapvo wanaume wadjo énervé hata wanilihidze wande. Dje, ye problème ndo kaya, owakofanya ze twabiya izo, wamba ila yo hambwa vice. Vice dje, haina yafanyila mndru yetswandza afanyiliwa. Yapvo yo problème. Bo fundi ntsudjo kanyido ishiya wado zamba. Yewa. Wandru wala, ika ushondo wadungo fanya ze twabiya zila, ika hafanyiliwa, harengwa, il faut ende yarenge. Uzisa, ngodjo parisa mwanamme mkomori harengwa ni mzungu halala nayo dingoni, pvahe mkomori hende harenge wanaume wa Komori ngulalo nao. Ewa ndi namna iyo, ngodjo parisa mndru ministre wa kamili, harengwa ni mndru mhuu, halala naye, pvahe ministre ola ngodjo harenge wandru wadjiho biro halale nao. Yo ndi namna wakofanya. Yo nde namna he vice yawo. Waye ngurengwa ne mhuu, pvahe wola ulo hambwani, harengwa walo hambwani. Nde namna wakofanya. Pvahe wola directeur harengwa ne ministre, pvahe directeur harenge walo hule. Nde namna wakofanya. Halafu apvo yo problème. Dje, hauka pvweke mndru mmawo. Ngwandzo udo mnika ho derrière. We mnika autoroute. Ilo kafa. Dje, hauka pvo swiri. Ngapvo usiku wa djuu urengwa pvahe. Bo fundi, apvo kutsina mndru mme. Apvo ngawe na saramba pvo dahoni. Fundi, c'est vrai. Yapvo randza zo ya ho derrière. Il faut pvahe yado wawilwa yende yapvirwa ho derrière. Yo nde vizi yahawo. Randzi hata zo yo kangu hurengo bo mdrumshe ho dingo na pvira autoroute. Ngapvo usiku ngudjo ridarengwa ni mwanamme yalauze yawone uka ye pvala hula mdru kadje. Yapvo il faut yalauziwa pvahe ili ya sante ize habari. Yo, uzise ngodjo ambilwa. Hata wodo wambilwa ukana wandru wawo, wodo amba watrilwa ye zaya mo dingoni. Iwa, woko yo nde vizi yahawo. Yo tsi ndrongo ya bêtise. Na muzise ngamdjo hambilwa wandru wawo. Yo nde vizi, wohamba uka, wado trilwa ye zaya, watrilwa, ili wadjibiwe. Zabari, woko yo nde vizi yahawo, rangu harenge mdru, il faut pvahe yarengwa. Eka kadjarengwa, yado trilwa zindro dingoni. Yewa, ila vizi jahannama shaitaniyan. Ila vizi jahannama shaitaniyan. Ila vizi mbi. Yo nde mana wambilwa uka mwanamme yambiye mdrumshe wahe uka ngwandzo yamrenge ho derrière. Yao madharau, apvo haudharau. Bofu, wambilwa iyo, iyo hambwa twalaka. Bofu, iyo ngandzo mdru atsahe tauba na samaha, yanike mdrumshe kado, yamsamihi, yambe ntsina uziredjei tsena. Sinon, yo urengwa twalaka. Yo hambwa hukmu ta'ziz. Hukmu ta'ziz, oui. Eka mdru alala na mdrumshe wahe nyuma. Mdru ngwandzo yatsahe tauba, il faut mdru yatsahe tauba ha Mungu ka Mungu nisamihi. Raka mbili za tauba. Deux, yatsahe mdrumshe wahe samaha. Uka madame, nisamihi baba natsifanya nayi. Je, kuna utsaha twabia mada zina lena unyuma. Umtsahe mdrumshe samaha. Yahusamihi. Tsi basi, umnike kado. Kado, oui. Il faut utsahe kado, 200 euros, 500 euros, ntsudjuwa utsahe kado, téléphone, unike mdrumshe waho, umtsahe samaha, pvo walala naye ho dingoni. Wambia ka nisamihi, ntse uzifanya tsena, utsahe Mungu samaha, utsahe ne mdrumshe samaha. Apvo wakati yo pvo zirongozisa. Eka ndja zifanya, yo urengwa twalaka. Twalaka, yo urengwa twalaka. Eka kudja zifanya, yo urengwa twalaka. Attention. Je, hauka yo nde dharau nkuu wanike mdrumshe waho. Je, pvala humwambiyo uka ye tsi mdrumshe. Fundi, narendelee redjeza Mtrume Suleiman. Pvala hwambiye mdrumshe waho uka ye tsi mdrumshe, naredjeza Mtrume Suleiman. Tsi mdrumshe wangu dje, hwambiye mdrumshe waho ukana ye tsi mdrumshe. Wambe ka ngwandzo ulale naye ho dingoni, pvala humdharau. Wambe ye tsi mdrumshe. Je, humfanisa na mwanamme pédé. Humfanisa na sarambavi. Yewo, pvala humwambiye uka ye wazi Mungu yaunika nye tukufu ya furaha, ya ufurahisha mdrumme Mungu yaihalalisha, pvala huko mwambiya uka ketsina maana. Pvala huko mwambiya ka kutsiwona na valeur. Pvala huko mwambiya uka ila ketsina valeur. Pvala huko mwambiya uka yeye nge sawa na sarambavi. Huko mwambiya uka yeye sawa na sarambavi. Yo, yaani ngumfaniso derrière na mwanamme. Yo nde mana mloka yo ngwa twalaka eka kadjadja na tauba. Iyo dharau, hau dharau, c'est vrai. Utsione uka pvo yo, ahwambiye uka, hari no ngundjibizo, udjibizo, apvo hau dharau. Hauono tsi hindru, swafi. Sho wazungu ngwafanyao, wazungu. Yengo ndo, yanga ndo, yengo ndo, kutsaha wazungu, hata wa shetwani. Asha ngodjo ze filmu za ho wazungu, kutsaha wa mzungu. Hata wa shetwani. Watawa wazungu wanu, utsitsodunga hata hundja mroni bure. Utsitsona mzungu hafanya mbi pvaho hufanya hata hundja mroni. Sha hakika ila dharau nkuu, tsena dharau nkuu, pvala hudharau mdrumshe waho. Tsena humdharau, kapvatsi dharau nkuu yatrenda iyo, humrenda sawa na pédé, hwamba ye place, ye ndziya Mungu yamnika, yayinika valeur, yayitukuza, hayini mwanamme wondo mbiyo yapariso pvahanu pvala, hayini mwanamme ngutsaho yafanye hazi. Yo tsi nyangu, mndru hafanya hazi, hafanya hazi, no yadja parise opvahanu pvala. Mndru hafanya mashuhuli, hende dahoni, hafanya djawa towa maha, no yatsodja parise opvahanu pvala. Mndru ngwendo mbiyo hata parise opvahanu pvala. Mndru ngulatso ze famille no wandzani hafanya hazi tasi na masihu undjiliya, no yadja parise pvala. Udje umwambiye uka pvanu kapvatsina valeur. Sha ngwandzo dingoni. Non, c'est grave dans l'islam. Umwambiye uka pvala kapvatsina valeur. Subhanallah al-azim. Subhanallah al-azim. Wa atubu ilayh. Non, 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 non. Hata fundi, ngamredjeyi hula ha Mtrume Sulaimana, mdjumbe Samia. Mnyezi Mungu na, Yasamihi wandru wafanyao ze twabiya izo. Namwambe amina, Mwenyezi Mungu awasamihi, yawaredjeze dingoni, yawatowe harimwa fikira za shetwani, Mwenyezi Mungu yawasamihi, hauka ngwao wendji, Mungu yawasamihi, yawatowe harimwa ze fikira za kishetwani, ze fikira za Iblisa, namwambe amina. Bo wanaume ngwao wendji, wotsi wazungusha wanaume wa Komori, wa Ngazidja, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Maore, wandru wa wendji vavo, wandru wa wendji, wandru wafanyao ze twabiya izo, wokao kwatsutsaha wandruwashe hao ye ndziya ya halali, sha ngwatsahao autoroute, bahari iho direction jahannama, kapvatsi arrêt, sha ye terminus ndo harimwa ye jahannama. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Watukufu, ngarendelea. Basi o wandruwashe wa Mtrume Sulaimana. Kuna wananezi zahe Banu Israila zakoeleza zapvira izo. Ngwelezo uka o wandruwashe wa Mtrume Sulaimana wa remarqué. Je, Mtrume Sulaimana kadjaparo watsaha yalale nao, eka ngwaona ze règles zahao, pvoko iyo haramu. Mndru kadjulala ne mndrumshe wahe place ile, eka mndrumshe ngena ze règles. Sha ngonodjuwa umkomeye udjibiwe, Usilamu wamba umkomeye udjibiwe sawa. Sha utsindjiye pvala, hamba ngofanya ndrongo, mpaka hayele. Halafu Mwenyezi Mungu tsina zimshindao. Hatsotiyo wandruwashe Mtrume Sulaimana wo shihwi règles wontsi piya. Ili le djini lila litsudjolala na mdzima pvala. Oye mndrumshe wa Mtrume. Badi Mungu mdjuzi. Hatsowatra règles wontsi piya. O mtihani, sha toujours ngu protégé Mtrume wahahe. Iyo wandruwashe Mtrume Sulaimana, watsoswa ni règles wontsi piya. Iyo hatwari. Wakati mndru adjololwa ndruwashe wararu, wo wararu waswa ni règles usiku dzima. Iyo yo hambwa lagini, bofu, iyo yo hambwa nuhusi. Iyo mndru adjwamba, winu nuhusi. Wo wararu watsoswa ni règles usiku, wo wararu. Iyo mndru adjwamba, mndru wina lagini. Sha, angaliya utukufu Mwenyezi Mungu. Angaliya Mungu mtukufu. O wandruwashe wawo piya. Mungu hatsowatra ze règles wontsi piya usiku dzima. Piya. Le djini mfaume lila, ngwandzo sterehe. Ngwandzo profiter pvalo mfaume ya sterehe wandruwashe Mtrume Sulaimana. Heni sa tsengela mndrumshe pvala, harimwa ze 40 jours zila, mndrumshe ngutsamba, mi ngamina règles. Yapvo, ngudjuo bo Mtrume Sulaimana, kapvala hwamba iyo haramu mndru kadjulala na mndru. Usilamu wamba haramu, kwantsina udjulala, pvalinda hata ze règles zisi. Ola djini wala ngutsamba, kutso angaliya besha ze règles izo ngizo, nora angala mba habari. Wandruwashe ngwatsamba she, iyo haramu, tsoka zikiri, linda ze règles zisi. Hayi, ye djini ngutso radi hambiya wasa tsena, ngu pvala hadjifanya Mtrume Sulaimana. Heni ya mtsengela pvala ngutsamba, non, non. Angaliya, badi Mwenyezi Mungu mhuu, badi Mungu mtukufu, Allahu Akbar. Iyo punition ndziro, na haramu le djini linu. Lifikiri pvala ngalidjo la sterehe, wo ufaume litowe amri lendese, liprofite wandruwashe Mtrume Sulaimana, hende harumwa baraji, harumwa baraji, badi Mwenyezi Mungu mhuu, Mungu mbole. Nawambe Allahu Akbar. Bofu, nawambe Allahu Akbar. Mungu mbole, otso hifadhwi Mtrume, yatso wanika règles wontsi piya, usiku dzima. Harimwa ntsihu 40 kazidjahisa bo mze. 40 jours kazidjahisa. No yatsudjo tsengela mndrumshe pvala halala naye. Kadja koma mdzima pvala hata. Ye semaine ihisa, ipva ndraha, kazidjahisa, katsungo henda. Ipvala ze règles tsi une semaine, tsapvo nganyina 2 semaines. Kazitsungo henda. Haya, 2 semaines zidja le djini atsengele, toujours ngatsungo henda. Halafu, wala wanawashe ndo wandiso remarquer uka, kartsuelewa Mtrume Sulaimana. Ye hatsorisomesa randzo mahari lo dasi naye uka, mndru kambiya mwanamshe yalale naye ndziya ile kangena ze règles. Ngasina 2 semaines pvanu nisa ngutsoruzisa za règles na règles na djau. Kartsumwelewe pvanu dje. Wandiso remarquer mna ndrongo kano kartsuelewa. Pvahe Mtrume Sulaimana, hafanya. Wo wandru wa mwana watso uhisi fitna la ndziya. Bofu, ko ilo fitna la ndziya, djini mna haramu shetwani la ndziya. Uko ngapvo mazetwani wanadamu, ngapvo wana mazetwani madjini. Mazetwani wa ndziya le fitna, Mungu hata le fitna, yalauze mndru, yamlauze imani na subra. Mtrume Sulaimana kapvatsu djo kubali uka ula nde Mtrume Sulaimana. Sha le djini lila lirenge place, lidjirende uka ula nde Mtrume Sulaimana. Hadisi isi. Ye Mtrume Sulaimana hafanya. Hendza he, hende tsahamba pvahanu, yafanya mbahazi. Inahu, hendza ho wano baharini, hende ngutsofanya mbahazi ya uheza ngalawa. Kapvatsi mndru udjuo, kaula dola Mtrume Sulaimani yaka mfaume, hende hafili ngutsofanya mbahazi ya uheza mbeza ngalawa ho baharini, tsa mbeza mfi, hende hapiha hali, huzumna mfi, hundru mbendo hali, tsa. Ye djumba la ufaume lirengwa. Ufaume urengwa. Ye hadisi ndeli. Hendza nde mndru bahi, ama mndru bahi. Ula ndo ula mtrume wola mtihani wa Mungu. Eka Mungu ngulauzo ezo mbe zahe yaone imani. Wanadamu naridoka na swibra. Bofu, naridoka na swibra, ba Mungu ye udjo hala uzezi umbe zahe. Ye unika mndru sheo na utukufu na mali na djau na Mungu adja pveha mtihani ya hulabuze. Yawone imani yaho, yawone swibra yaho. Ye upveha mazetwani wanadamu na mazetwani madjini watiya mbihanyo na fitna. Le fitna lindjiza, pvala Mungu ngwandzo ya uheze daraja sha kutsudjuwa. Naridoka na imani na swibra bo wadzadze bo wababa. Amra tsutsuona le daho ngalenda wondo ze ndrongo pia, zidja zimenye hapvwa ndjia mndru atra fitna ho dahoni hula, upveze udécourager hahwa ndiso shiriki. La, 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 la. Kapvo Mungu djuwendele uka, inda ila mitihani ya Mungu. Inda ila mitihani ya Mungu. Mungu rinike swibra risubiriye baba nu, le daho linu Mungu ngwandzo alitukuze. Na mndru weka ne swibra iyo. Aka ukana hazi, ukana sheo hazini, pvwandjia fitna hazini, humenyewa, husabotewa, hukaziwa, haina mbi hufanyiwa, ili usidjiniwa. Makini, baba lila nde la mitihani Mungu yanika Mtrume Suleimana. ولقد فتنا سليمان. Umri yaka mfaume, yaka hwendese madjini, yaendese upepvo, ufaume utsona mndru duniani, ishe mtihani dju. Mtihani dju hata wandru washe kwatsu mrambuwa ka wendo la Suleimani. Warenge mndru kwa wili. Imagine. Kapvatsi mndru rambuwa ka wendo la Mtrume Suleimani. Imagine kumze. Wandru wa mdji kapvatsi hata mndru rengo Suleimani. Basi. Arende ha mndru basi. Imagine, utsi mnyangu, umtihani mdziro. Kapvatsi mndru mniko sheo, tsi utukufu, tsi dja. Arende ha masikati hata malongo. 40 jours za kamili. Hayizo, yo mengoni mwe mitihani bo wanadamu, yandzo hani mrado djuwa. Eka wende hata Mungu haunika neema, haunika utukufu, haunika ndrongo, uono wandjia mtihani wa fitna, djuwa kabla Mungu ngwandzo ya uheze dju, ya utukuze, utsi décourager, utsi redjei dingoni, utsi shiriki, utsi aswi, kapvo Mungu dju ukazane imani, baba la Mungu nguhula uzo, yadjo hunika utukufu rahana hula yahunika bo mdzadze, au bo mbaba, au bo sha. Hayizo, naribezeleza, wona Mtrume Suleimani, kadja neveha, kadja shiriki, kadja kufuru, kadja mbe pvanu tsirendedje, kadja mbe yanu masahiri. No, no, no. Mtrume Suleimani kadja mbe pvanu yanu masahiri, yanu mahusunu. Mtrume Suleimani haridhi, no mtihani wa mhundra, hadjoka ula mtihani Mnyezi Mungu ngumlauzo. Ye sheo yakanacho, ze mali yakanazo, ze amri yakanazo, ze ndrongo zila pia yakaufanya, Mungu yamnika sheo sha tsunikwa mndru. Mtrume Suleimani hadjoka si wanadamu, Mnyezi Mungu urilauza, lazima ridoka na swibra, hasubiri yakadja kufuru, kadja ansu, kadja tafidjo. Hadjodjuwa tafidjo, enda be, nike mbere ba mi nde mfaume. Amdjo nde, kwele undra, hadjodjuwa. Hadjodjuwa ya tafidjo, enda zime, mi nde ula Suleimana, na mnike dja, kadja tafidjo. Mi nde mtrume, kadja tafidjo. Hauno ka ula mtihani, hadjivuru taratibu, basi namba fidjo. Hendza he hombwani. Pvwenda hombwani, henda kufanye mbahazi yahe iyo ngutsonda hasaida wala wandru walo ze mfe hundru mba afende hali harendedje, ndzahe. Hende hambuda Mnyezi Mungu aswali, Mnyezi Mungu anaba, Mnyezi Mungu amba, thumma anaba, haredjei pvo Mungu dju, nge pvo Mungu dju baye. Ngutso swali no omba, no omba zaidi, alhamdulillah, mitihani yaho pvo Mnyezi Mungu. Nde mwinyi ulauze zumbe zaho, nde mwinyi unike shumbe shaho mtihani, nde mwinyi unika mndru, nde mwinyi urenga. Izo pia Mungu wende ufanya. Utsodjo uve mndru leo, meso utsimve, meso umve. Mnyezi Mungu, Mtrume, haredjei pvo Mungu dju. Mnyezi Mungu amba, thumma anaba. Haredjei pvo Mungu dju, haredjei pvo Mungu dju. Alhamdulillah, nge djumwa utso swali na uomba na ushukuru Mungu sha kadja ansu. Eza djiri ndazi. Subhanallah alazim. Mnyezi Mungu tsina zimshindao. Subhanallah. Wola djini yarenga ila mbere yatriya ze ntsihu 40 zila. Pvo yapvitsa ze 40 jours. O wandru washe wa Mtrume Suleimana wontsi pia watso hata mdzima yakubali. Halatse ka c'est un nerveux. Yo nde ya mnerve. Na pvala ngu amrishe madjini ngwaishiyao. Ngu amrishe ze nyunyi ngazishiyao. She ya mnerve, kapvatsi hata mdrumshe mdzima kubali alala naye. 40 jours. Le djini lila linerve, ngodjo djini. Djini la zoeya lido djini se iho. Ngodjo djini. Ayi, wofu ngodjo le djini linerve. Baanda eze 40 jours. Ngodjo djini wenu siku yekandza rate. Fatuze 40 jours, djini, djini yakadukana 2 jours. Dje, kumwambila ukaye shefu wahe madjini, Iblisa. Wo mna Mnyezi Mungu ya mumba, hatsomnika zo mbili direct. Dje, yatsidjo dua ukayo nde haza hawo, wakuhandza madjini. Yewa, wakudono ukataka madjini amuru, wotsonda hata waswalitiwa na mwanadamu, madjini amuru, zabaridi, hauke haza wo ndiyo, madjini. Wotso horenga madjini hata wa unu mwanamshe mwanadamu halala pvala djikosa te wandiso kudusha tanga mwanadamu kwa wala hatso swalitwa ni djini amure. Dje, hauka itso do, madjini, wahandza ndrongo djizo, madjini. Ado kantsi wahangalia basi. Walala pvala, wo uyelawa, yadja kantsa do hangalia, nara madjini. Kusona kwa Iblisa, shetwani hanikwa zo mbili. Mbili dje, shetwani Iblisa, wakati na mdrumshe. Shetwani pas de femme. Hatsonikiwa ye wazi ya mwanamme ikaziwa pvo pvadja dju ye côté, ye wazi ya mwanamshe ikaziwa ye côté. Bofu, uheni usiku yatsoza wana 70. Ndo shetwani, haini usiku 70. No, hauka wanahe udja hama madjwayi, hama djwayi. Yahusa madjwayi, hama djwayi la nkuhu, le djwayi lila lipasuha, litowa wana. Haini usiku shetwani yatsozayi. Dje, kadjadjo shinda pvitsa usiku wa kamili reha yedja zaya shetwani. Kedjadjo kiri. Il faut usiku wazaye wana 70. Ndimana pvoke mazetwani wo mendji. Hauka ngeni izo zo mbili. Wakatsina besoin yafanye ukumbi shetwani. Katsina besoin yende harimwa salle, katsina besoin yambilwa yatowe mahari, katsina besoin yafanye zifafa, katsina besoin ya mazaraka, katsina besoin ya mbiwi, wala katsina besoin yadje ya demande. Mdru tsodjusa hunu akaze hunu, hadisi isa. Yapvo basi, mhara mwa shetwani. Mdru tsodjusa pvo tasa akaze pvanu. Harudi pvo mtsana adjusa akaze pvanu. Pvo djuwa na adjusa akaze pvanu. Mhara mwa Iblisa shetwani. Nge tranquille, no ushetwani wahahe, yazaye mazetwani wahahe. Alhamdulillah, mhara mwa shetwani. Nge tranquille, izo, ye madjini wawo, wo kwandza warate usiku wa kamili, hauka ye mbaba hawo, shetwani, Ibilisa, uwo ye kadji urate 2 heures de temps za kamili, raha yedja zaya, wanazi wana, mhara mwa shetwani, Ibilisa. Fundi, naredjeyi pvala ha Mtrume Suleiman. Hauredjeyi hula Mtrume Suleiman ngapvo wadjo unuza suala pvo kabofu. Yapvo ngapvo wandru mahatru wadjo unerevea. Uka ngapvo wandru waume pvoko bese la kabila ya madjini, ntsudjuwa. Izo tsi za mdru atsi ntiye iho, ishele mdru mma mdru atsi djahande ya bure. Mtru asiniuzise suala mauride lilo, mtrume wo hasidja nlihidza bure. Mana mimi fundi Djibrilu dzina langu très facile dans les bouches. Mimi nde notable mhuu Facebook pvanu harimwa wa Komori. Bofu, iyo ngamtore. Kapvatsi notable mhuu Facebook pvanu yantrende. Ho midjini hanyu ngamdjo uka ma notable. Ho midjini hanyu ngamdjo uka maguzi. Ho midjini hanyu ngamdjo uka wola mndru mdzima afanye ada. Ho midjini hanyu ngamdjo uka zikofia. Sha ho mdjini Facebook, mi nde grand notable Facebook pvanu. Bofu, je suis le grand notable Facebook pvanu. Eka ndo mdji wa Facebook, mi nde grand notable pvanu. Ho mdjini. Dje, mi nde grand notable pvanu. Mi nde mndru pvokao il faut heni usiku nivumbulwa mbali. Suwa nideziwa, suwa nivumbulwa ndo. Usiku nideziwa, usiku niswifiwa. Usiku nshamfulwa, usiku ntukuziwa. Mi nde grand notable. Iyo kena ukiri pvwapvire 24 heures, watsina ukatsi vumbulwa Facebook pvanu. Hauka mi nde notable mhuu wa Facebook pvanu. Bofu, iyo mndru nandze yatsandze. Bofu, iyo signature sans rejeter. Je suis le plus grand notable dans la ville Facebook. Mi nde notable mhuu wa Facebook pvanu. Il faut inu usiku nivumbulwe. Wandru wandeye, wasa waniswifu. Wasa wanende tsi hindru, wasa wanitukuze. Kedjadjo kiri pvwapvire 24 heures, watsina ukatsi vumbulwa Facebook, hauka mi nde shefu, mi nde notable mhuu, harimwa wa Komori pia. Tous les Comoriens, je suis le plus notable dans le Facebook. Yawe notable lazima avumbulwa Facebook, uka nde notable mhuu. Ngapvo wadjo uniswifu, ngapvo wadjo hundeya, ngapvo wadjo hundrenda tsi hindru, ngapvo wadjo hundrenda utukufu, il faut ndo vumbulwa Facebook, uka mi nde notable mhuu Facebook pvanu. Ila iyo namke makini mdjoka, je suis le plus notable dans cette ville qui s'appelle Facebook. Mi nde notable mhuu pvanu. Fundi ngarenda watukufu namrisamihi. Watukufu, ngarendelea watukufu. Ngaredjeyo pvala ha Mtrume Sulaimana. Wola djini, mna haramu wahe le djini wola. Pvo yapvitsa ze 40 jours, pvala tsika tsobe ka, mdru atsi niuzise le suala lini. Ishele mdru atsi, madjini wawo handza hini usiku watsodo fanya ze habari izo. Apvangu tsamba mdru atsi niuzise le suala ilo, ngamredjeyo ha Mtrume Sulaimana, mdru atsi niuzise le suala ilo. Ishele wandru mahanyu, watsodja wandeya maudu pvo tasi, hauka ngodjo ka mi nde notable pvanu, ini wakati lazima nivumbulwa mbapvi. Ishele watsodja wanirevela. Ba ngapvo wanaume pvoko haza wo ndiyo, wo hama nde madjini. Il y a des hommes comme djinn. Ngapvo wanadamu pvoko hama nde madjini. Wo kwana usiku wa bure, wo kwana usiku wa repos, wo kwana usiku wa uvumwa, wo kwana uka pvanu ngarendo hazini, pvanu ngarilemewao, narifanye ze lundi, ne ze jeudi bo mdrume, hau rifanye ze samedi, ne ze mercredi, rivumwe mbapvi, hau rifanye deux fois par semaine, pvwa wanadamu mauri madjini. Wawo hambwa le djini zom, le djini zom. Wawo haina usiku. Bo mze, haina usiku wahasha. Haina usiku wadjuha. Pvo masihu. Pvo tasi wadisa kwatsudjo ndwa wanwa chai. Ngwandzo wa habari. Pvo mtsana hadja ngwandzo alale tsengela hunu. Linu djini. Linu djini, izo habari zahe madjini wa hinu siku. Linu djini la mwanadamu. Hayizo, mdru atsi nuzisile suala ilo, eshele wandru wa mahanyu watsidjo nerveha. Bapvo ngapvo siri wandru wadjo nerveha mbe, fundi hatowa dossier hula, pvanu si nde madjini wanadamu. Ngapvo wadjo hambiya wandru washa hauka, bo mada. Pvanu wishe izo fundi hamba ari pvanu si nde madjini wanadamu. Si yenu siku siku tsotsaha ridjuwe mba habari si nde madjini. Le djini ya siona. Le djini ya si mwanadamu. Fundi naredjeyi harimwa le djini ya siona nge madjini wanadamu. Djini mwanadamu, yaani, yamba linu djini mwanadamu. Fundi na roho harimwa madjini mwanadamu. Bo wakati usa ngondo wahise ze minutes kaze ndo zahise, tsibakisha na 5 minutes, na pvo rakaridja harimwa zila secret zindji, rakaridja wasuli zila secret zindji zindji, bo watukufu wa kheri na mrisame. Fundi na mrisame. Ngaredjeyi hula Mtrume Suleiman. Lila djini, pvo yalona ufaume ze 40 jours zile. Hakantsi harimwa shila hiri. Sha ze 40 jours zila kadja undra mba ndrongo. Wandru washa Mtrume Suleimana piya ngwaona ze règles zawo. Kadja koma hata mdzima pvala. Lila djini li nerve. Yapvo la nerve. Lidju harimwa shehiri. Lidjikazo sobari. Bofu, yo ukiri mdru halatse kaseti, halatse kaseti lila djini. Na pvala haka udjibiwa no ujalousie no uroho mbi uka ngurengwe place Mtrume Suleimani. Le fitina lindjiya. Nafikiri pvala ngudjo kunyu kweshe uno utukufu wa Mtrume Suleimani. Sha kapvatsi mdru koshinda pvo ho mdru bahati. Kapvatsi ukoshinda pvo ho mdru bahati. Lila djini. Hazingara nerve hadjikaza usa ho barini. Hatowa ila mbere. Zabari ndji, nge nerve. Hatowa mbere haivuriza ho barini. Yewa, nda ila mbere. Ilo na le dzina kula Mungu, hatso nerve haitowa ivuriza ho barini. Haivuriza ho barini. Yapvo pvaha, bofu. Raha nedjendeleya ngapvo dja bofu yo kedja djokiri mdru arenge mbere ivuriza nerve. Oui, we ngwambo mbere, iyo ngapvo hata wadjo vuriza ye duna inu. Ufu, iyo ntsu uzisani, na mtsu uzisa wandru washe hatru ngwadjo mwambiya, ni wadzadze hatru ngwadjuwa. Ukeka mwana mme hende hata ze fikira zidja ngwandzo mdrumshe wahe, hende hata ze fikira zihe ya mdrumshe haraya, mdru amweleza hata haraya. Ngodjo ka iyo mdru tsoka prêt atetele mdru tsi ipasuwa. Ufu, iyo hatetele mdru tso ipasuwa. Mdru atsudjo amba ndjelewa, kudjelewa dje. Le djini lipvitsi 40 jours. Kapvatsi mbapvi hanu yabuliwa hata wandru washe piya wabaya. Ngotso amba ngasina règles, ha nerve yake litawa le djini. Harenge mbere ivurizo barini, na rambiwa djikazo ndo barini. Ipva nudje hadisi inu, ufaume unudje, mdru katsuhundra mba habari pvanu, katsuhundra mba ndrongo pvanu. Le hadisi, iyo nga Misiri, iyo ngapvo hata bofu, iyo secret, tsantsina udjuwa nindjiye secret iyo, sha iyo secret ya hadju, ngapvo kawotowa hata midji wo wandru. Bofu, iyo ngapvo wandru koupva mdru mdji wa kamili, ngapvo wakoupva mdru ye Tour Eiffel, ngapvo wakoupva mdru ze TGV, iyo uzisa ngudjo ambilwa zo. Ngapvo wawelezwa wandru washe hawo hata waharaya, mdru amfwariya hata haraya, basi, yuhenda hata eka wakubaliwa wamba tsi upvaho ye Moroni la kamili laho. Ye Marseille inu yaho tsi upvayo. Marseille nda ye Marseille inu, irenga ye Marseille. Ye Paris nda yaho. Ye Paris nde Tour Eiffel yaho, renga. Epvanu kurantso ubabu, epvanu ubabu shwende. Renga ye Tour Eiffel. Renga tsi hupva ye Moroni. Tsi hupva ne Marseille. Ila yaho piya renga. Yaani wotso djibabusa hata. Mdru afikiri pvala wala tsi kaseti. Awo wandru wongo uduniani pvanu. Wotso djibabusa hata. Mdru afikiri pvala ila CD yatrilwa pvala. Hata yadjoka uroha pvala. Mdru amuse pvala uka urende. Etsi rende. Ndo ubabufu. Ubabufu nda kutso babuha hata. Epvale uka urende. Wababuha hata. Ila nde ze habari bo, udjo nsamihi ba ila nde ya furaha. Ila nde furaha ngodjo, haiba, ila nde furaha. Ngodjo nsamihi ba ila, ya kilike djaka pvala ila nde haiba, ila nde, nsamihi bi koshele. Yetsamba hindri. Yetsudjo shinda na mbezi ndrongo wazamba, ko kutsamba ubobatani na ubobofu na tsi djindri. Yaani, yetsamba hindri, ene msheleyo ko utso babu hata basi. Wallah. Fundi, narendza tu. Ula mna haramu wa djini. Nareza hata. Wola mna haramu wa djini. Harenge mbere ila ye bague, haivuriza ho baharini. Lakini Mnyezi Mungu tsina zimshindao Jalla wa Ala. Hatsoruma mna mfi, ye mfi ila iliye ye mbere ila, ireleza ye mbere ila. Ewa, ye mfi ivuriziwa, waka mna mfi, havuriza, habuwe hanyo ye mna mfi, mna poisson la roro, haliye mbere ila haidzubiza. Baanda ya ye mfi ila, wandru wendo baharini ngwalo, waka mndru pvala halowa ye mfi ila. Waheza ze mfi ho dju, Mtrume Sulaimana nge ho baharini nombo ati hula ufanya mba hazi ze ntsu 40 zila, 40 jours. Hadjirende mndru simple hata wakali Mungu katsina mba ndrongo ya ushiriki wala ya asi, hadjuwa kayi ndela mitihani ya Mnyezi Mungu. Hadjuwa kayi mitihani ya Mungu ya kula uze zumbe za. Haheza mbapvi ze ngalawa afanye mba hazi pvale nda unde mbendru yale hata wakali Mungu afanye ze ibada za hadjuwa kayi no mitihani. Hatsonikiwa ila mfi bo mze. Yalowa ye mfi ila, katsudjuwa pvala ngapvo ndrongo indrini, hatsonika ula mndru. Yawone ula mndru amsaidiye ngalawa heza, hamwambiya djuse mfi yo ba yo nde yaho. Yewe, yewe, yewe. Mtama ya Mungu kalatsi hana. Yatawakali Mungu. Badi kwelo Wakomori warongowa. Eyatawakali Mungu. Mtama ya Mungu kalatsi hana. Eya amini Mungu kweli tsi mtsovu. Mndru tsosubiri wo muda ula mndru yakana ufaume na utukufu na dja. Djini kafiri yatsoona ujaluzi na ushetwani. Yadje yatine mndru mbahuma na fitna dziro. Yamenyele mndru. Mndru yalauziwa ne mitihani ya Mungu, Mungu yalauze mwanadamu. Mndru yashinde yasubiriye, yatsi kufuru, yatsi aswi. Kadja aswi Mtrume Suleimana, kadja kufuru Mtrume Suleimana, kadja mba zitsohambwa, kadja shiriki. Sha haredjeyi pvo Mungu dju, so haredjeyi pvo Mungu dju aka djumwa uomba Mungu ende, hombo anafanye mba haza undru mna mfi, hadja hamhuzo, mba hindru hali, halala abuda Mnyezi Mungu basi. Ze ndrongo za ufaume zila katsi zivumbua, wala kapvatsi mba ndrongo. Mtrume Suleimana nge tranquille. Hotsodja wola mndru yalowa ye mfi, yitso undreka Mtrume Suleimana nde umsaidiyo pvo yahezao ye ngalawa. Ya Allah. Pvo yaundriha ndaye tsena pvo yamsaidiya pvo yahezao ye ngalawa. Pvo yahezao ye ngalawa. Wola mndru tsena yamwambiyo ka renge mfi iyo. Sha wola mndru hadjodjuwa mnike mfi ndrwadji. Sha tso renga ye mfi iyo nde yaho. Mtrume Suleimana renge ye mfi. Hadjodjuwa yahuze. Hadjodjuwa yahuze ye mfi ila, sha kadjahuza. Hamba ambalwe mfi inu. Ni mna mfi wa namna nimwonao, ngudjo djiba, nile leo. Ye uhuza hundru mbe ndrwende hala, leo ngambalwe mna mfi woyi. Nende namlekeze nile, mbe mna mfi woyi ngamwona hama ngudjo djiba, nende nahale. Habale mna mfi. Endza harimwa mna nyumba wahe mtiti wola. Pvoko le jumba la ufaume lidjaza. Le jumba la ufaume ngilo na shehiri sha ufaume. Le jumba la ufaume ngilo na magarde-corps. Ngilo na madjini na wanadamu na wandru washe na ufaume. Yeye kitsi ndi hwaliyo. Endza harimwa mna nyumba wola maskini. Hende ngwa ulekezo la mba mfi ila. Harenge mba mfi ne mba shono nde ya paswe paswe mba mfi ila. Harenge reme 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 pvala kata kata. Hatsona ye mbere pvo yaroha. Yandzihwa ye le dzina la Mnyezi Mungu kuu. Allahu Akbar. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Badi imani ndrongo nkuu. Badi mndru yatawakali Mungu tsi mtsovu. Badi swibra na imani na utawakali Mungu, Mungu udja na kheri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wala Mtrume Sulaimana alayhi salam. Hatsona ila mbere pvo yaroha. Yo tsi ndrongo yakana fikira djiso. Ye mfi ho daho. Mbere ilo na mndru ulo mfaume harimwa hiri, na baharini na mfi. Ye ho daho na daho. Haono embere iroha. Hadjuse mbere hayangalia. Inde mbere yahangu Mtrume Sulaimana. C'est ma bague. Inde mbere yahangu ya ufaume. Inde mbere yandziwa le dzina kuu la Mungu. Allahu Akbar. Mtrume Sulaimana harenge mbere. Hare bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haitria. Hata hadjotria ila mbere. Direct ndo pvahanu yaka pvala. Direct. Hausiwa direct neze nguo za ufaume. Hakantsi harimwa sheheri sha ufaume Sulaiman ibn Daud. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hotria ye mbere hatsousiwa direct neze nguo za ufaume ne sheo. Hakantsi harimwa shilahiri sha ufaume. Basi wandru wakantsi harimwa, yadjikantsi harimwa shilahiri sha ufaume. Ye madjini pia. Uko heni saya kantsi harimwa sheheri lazima wandru wadje. Le djini lakala kantsi pvala lidjikazo sombari lipulia ile ndzayo hadisi isa. Sulaimani horedjeo harimwa sheheri sha ufaume hakentsi. Ye madjini pia waundjiliana wazingiza. Nabiyullahi Sulaiman. Kasi hontsini mweze amri uri amrishe. Kapvatsi udjuo hadisi ukaya pvanu pvwaka pvwadjiri mna ndrongo. Bof, kapvatsi udjuo ukaya pvanu pvwaka pvwadjiri fitna ya quelques jours. Kapvatsi. Kapvatsi hata mndru udjuo ukaya pvanu pvwaka pvwadjiri fitna ya ndrongo fulani. Jamais. Ye madjini wadjaza, wadjaza. Ze nyunyi zidjaza zontsi pia pvondze. Owandru washe Mtrume Sulaimana ze règles zihisa. Direct. Non! Inu dunia yendesiwao ni Mungu. Inu dunia yendesiwao ne mwinyi. Owandru washe wa Mtrume Sulaiman, ze règles zitsohisa, direct wontsi pia zihisa. Washangaya. Ze règles zihisa, yewe, ate zangu zihisa, yewe, ate zangu zihisa. Mtrume Sulaiman haredjei, haredjei. Nge harimwa sheheri sha ufaume, nge harimwa sheheri. Ye dunia idjaza, pvondze idjaza. Zihisa, zihisa. Wandru washe pia, ze règles zawo zitsohisa. Wakati udzima, Mtrume Sulaiman hakantsi harimwa sheheri bo mze. Ye dunia yundjiliana. Mtrume Sulaiman ngufanyo le bundjilio. Baada ya mtihani yaninkiwao. Ye mwana hahe yadja mdzima yirewe. Yavuriziwa pvo hiri dju. Yadjoka uyi Mungu nde uniko mndru. Baada ya mtihani djini kafiri. Yaka jaloux, yakana roho mbi, yaka uyenga. Pvo Mtrume Sulaiman yakaneshe ushila no ufaume ula. Yaka utabiha. Yaka undjia no yatsomenya ufaume ula. Ye mwanadamu wola hani mtihani ni Mnyezi Mungu hasubiriya, hashukuriya, kadja kufuru. Haredjeziwa ufaume, haheziwa daraja za dju. Mtrume Sulaimana pvo yalo pvala tsibakisha na 2 minutes basi. Fundi, tsibakisha na 2 minutes basi. Mtrume Sulaimana pvo yaundjile dunia ila pvala wakati ula. Ngwandzo yadjuwe yapvuza. Pvoko ngodjuwa pvo une semaine, 2 semaines kadjaona wandru. Katsudjuwa ndepve yapvuza. Mtrume Sulaimana ndiso angalia, pvweze nyunyi wandru pia wahadja. Angalie madjini, aundre madjini pia ungo pvala. Angalia ze nyunyi pia, lazima ya confirme. Wo muda yatsuka pvala. Ye kapvatsi yapvuza, ye kapvatsi yahafa, ye kapvatsi ulo mwade, Mtrume Sulaimani. Mnyezi Mungu ndezo harimwa Qur'an. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. Handiso fikiri yapvo yaundjilwe wandru hadjuzisa. Ngapvo nyunyi ntsohiwona pvanu yambwao huduhudu. وتفقد الطير. Handiso uzisa ze nyunyi ze wazo. Nyunyi fulani na fulani tse busa zidja. Sha ngapvo nyunyi tse inu tsuba. Ishiya ilimu na fahamu. Ngudjuo nyunyi yatsudja hasa djuwa mba. Ye huduhudu ngenda hubaka tsi pvanu. Ze nyunyi pia zidja badi huduhudu. Ye Suratu Namli. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. Au pvanu kadjadja harimwa ereni yahangu. لأعذبنه عذابا شديدا. Ngamdjo mnika adhabu ndziro, أو لأذبحنه, au nimtsindze, rimnike mndru yale, أو ليأتيني بسلطان مبين. Au yabaliye preuve ye mana ya retard harimwa e conférence yangu. Hadjuwa katsi kantsu harimwa sheheri sha ufaume, wandru pia waundjiliwa, ye mana ya retard za barindri. Tsi hale Mnyezi Mungu hamba فمكث غير بعيد. Mtrume Sulaimana hapvitsi mna wakati mtiti pvala, hatsona ila nyunyi ya huduhudu ila. Ye nyunyi pvo yahadja, Mtrume Sulaimana hamwambia huduhudu, ye mana wa retard harimwa e conférence barindri, ye madjini wadja ze nyunyi pia. Hu retard. فقال, ila nyunyi yambwao huduhudu yamba, ngamina habari yurja bo Mtrume Sulaimana. Ngamina habari yurja, mina habari yurja. Utsuzidjuwa. Utsuzidjuwa. Mtrume Suleimani ulo na ufamba kutsuzidjuwa raha. Yenda zipvi? Hamba إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء. Hamba tsiparisa mwanamshe udjiso. Mwanamshe udjiso wa sura ndjema. Mfaume ulo na jeshi la wandru. Ye mfaume uwo no wandru wahahe, ngwatsungo sujudiya le djuwa. Ye Mungu wahawo wamuabudiyawo djuwa. Imagine, iyo nyunyi, isikiti hapvo yaona wandru watso waabudiya Mnyezi Mungu. Ibaliya formation ngedjo yare Mtrume Suleiman. Ketsudja ideye mndru, ketsudja epvo mndru sha. Ngedjo ibehe habari uka, tsiwono mwanamshe mfaume. Ndeni le jeshi lahe ngwaabudiyawo le djuwa, sha kwatsu abudiya Mungu. Halafu tsihimi tsika ushangaya, emana wandru watsu abudiya Mnyezi Mungu, bo Mtrume Suleimana, wandru tsi wawono harimwa entsi ya Yemeni. Ye mfaume wakati unge Yemeni, mwanamshe wambwa Balqis. Mwanamshe mfaume udjiso na sura ndjema, ye nde shefu, le jeshi piya ngwaabudu djuwa. Wala Mtrume Suleimana hamba, huwawono ndawo, hamba tsona harimwa entsi ya Yemeni. Mtrume Suleimana hamba ya Hudhud, ngamhuniko baruwa tsailo pvanu. Wende waivurize ye baruwa iyo. Wende wahime pvo dju harimwa le jeshi no wandru, uvurize baruwa iyo. Wishukishe baruwa iyo. Eka usa huivuriza, mndru hima hule, udo ishiya izo wadjoka hamba, urenge ze formation unire. Mndru hima hule, udo renga ze formation unike. Mtrume Suleimana handzihe baruwa, إنه من سليمان، وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Trois mots, makalima mararu. Ye baruwa inu ilawana na Mtrume Suleimana. Niyo ibaliya ye بسم الله الرحمن الرحيم. Mwanamshe Balqis, ndzo hangu ndawe ne le jeshi lahanyu, mdje msilimu, muamini Mnyezi Mungu, mtsibale udjeuri hodja hunu, ukari we mwanamshe udjiso ulo na jeshi na djau, ulo na pale ndjema na djumba ledjisawa, na mrohe mdje uhangu mi Mtrume Suleimani, mdje msilimu. Makalima mararu basi. Mtrume Suleimani handzihe baruwa, hanika Hudhud. Mtrume Suleimani hauzisa Hudhud, ya Hudhud, ye ntsi ipvuwe jeshi la madjini na nyunyi za usécurité za ndo uvirilia. Esheleka hwende iho le jeshi ngalandzo lihuwe. Ye mfaume uwo hapvuwa le jeshi lahe ngalandzo lihuwe. Ntsi ipvuwe majeshi pvanu wa madjini na nyunyi za usécurité. Ye nyunyi, yo wazo, nyunyi yamba, la ya Nabi Allah. Mimi bo Mtrume Suleimani, ngoniko majeshi wanivirilie. Ngoniko majeshi na masécurité wanivirilie. Na hunika baruwa, lettre. Ye baruwa kwandzika pvo hari, بسم الله الرحمن الرحيم. He le dzina la Mnyezi Mungu mtukufu, mwenye rehma wa urehemu ze ziumbe zahahe, mwenye rehma za urehemu ze ziumbe hunu duniani ra kafiri ra Islam. Arrahimu, mwenye urehemu owaamini ntsu ya kiyama. Ngambalio ye bismillah, nike mhara na ndo. J'ai peur de qui ? Oh là là, quel imani de Hudhud. Na mumtine j'aime spécial Hudhud. Na mumnike noti Hudhud. Yo nyunyi. Yamba ngami mhara na ndo bo Mtrume Sulaimana. E ilo jeshi nda libi lidjoka hunirenda hindri ni bo Mtrume Sulaimana. Na mi tsibaliya baruwa pvo hari yandzihwa ye bismillah. Ye mndru yabale bismillah idora mndru. Mndru avinga bismillah asiri ya deni, asiri ya tini, na bismillah ya pvanu mndru ivingi. Hamba bo Mtrume Sulaimana, ntsutsaha garde corps, ye bismillah itosho, ngamwendo no msafara. Na mtiniye j'aime spécial ye nyonyi yambwao Hudhud. Na mtiniye j'aime spécial Hudhud. Na mwinike na noti spécial Hudhud. Hudhud habaliya. Hudhud habaliya ye baruwa. Hawaswili hula Yemen. Hahundru ngapvo djumba djema la pale lidjisao. Yo, pale ndjema. Idjisao villa itsofanana hindru. Villa exceptionnelle. Hawono ndrongo harimwa le villa lila. Havuriza ye baruwa bo mze. Basi hata hadjo vurize baruwa, itsodzuba ho mihononi hahe mwanamshe mfaume. Ye Kurani ngelezao. Itsodzuba ho mihononi, mfaume hakantsi harimwa le, mwanamshe ola, mwanamshe udjiso tsena mwendza akili, le jeshi lizungulia, ye baruwa itsodzuba ho mihononi, ha ola mwanamshe wamba Balkis. Ye Kurani ngelezao. Basi hata hadjo zingare baruwa. Ye Kurani ngelezao. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Mwanamshe hamba, يا أيها الملأ, yenyi jeshi nanyi kaumu hangu nanyi wandru. Tsisa tsivuriziziwa baruwa tsainu pvanu, lettre. Tsibuwa ho usoma ngamwishiyawo ezandzihwa pvanu. Yilawana na mndru wambwa Sulaimana. Niyo yilawana nele dzina lahe, بسم الله الرحمن الرحيم. Nitsike mdjewiri, ntsitakabari. Nidunge nanyi rendo hahe rende rasilimu amri. Rende rasilimu riamini Mnyezi Mungu. أفتوني في أمري. Namdjane idée nireponde baruwa yinu. Wala mwanamshe nguwambiyo, أفتوني في أمري. Namnike idée, ye nidjibu hindrini ye baruwa yinu, ili ripveshe Sulaimana. Rende ritsende, riwane naye hau ritsiwane. Ye ngaridjo ushinda riwane ne mndru uwo, ye uwo mndru dje, ye rifanye dje, namnike idée, ba mi mwanamshe tserewe baruwa yinu, na mi nde mfaume, nyi nde le jeshi mtowe idée. Watukufu wa Islam, oko wakati neze minutes zihisa, na rihentsi huduhudu nge pvo dju, ngwishiliyo ye discussion, ne mahadisi yendao, ye baina ya Balkisi, ne le jeshi lahahe, pvo waerewa ye baruwa ya Mtrume Sulaiman. Rihentsi Mtrume Sulaimana hule, harimwa shehiri shaho ufaume, hazingiziwa ne le jeshi, ne madjini, ngulindo ye réponse yahe mwanamshe wambwa Balkisi. Ridjuwe ze secret zidjo kautolwa, hauka pvanu ndo pvwalwe secret yaho ufaume wa Mtrume Sulaiman. Pvanu ndo pvahanu pvwadjo kaurumilwa le dzina kuu la Mnyezi Mungu. Dahupvi, pvanu ndo pvahanu Mtrume Sulaimana yadjo kaurumia le dzina kuu la Mnyezi Mungu. Dje, tsihwambiyo harimwa ye kiswa ya Mtrume Sulaiman, pvahanu pvwadzima bahi, ndo pvwadjo kaurumilwa le dzina kuu la Mnyezi Mungu. Opvahanu nda pvanu bo mze. Ngudjo kaurumia dje, namnadje, yapvo yo hambwa yo nde secret exceptionnel yahe darasa. Na rihentsi Balkisi hula namumtiniye noti, Balkisi repoze udo twaliya we fikiri, ndawe ne le jeshi laho mke udjuma utwaliya no fikiri. Mtrume Sulaimana kantsi harumwa ufaume, ulinde réponse yahe nyunyi wairuma yambwao Hudhud, hauka ngwishiye mahadisi yapviro hula. Ridjuwe izo udjo kaufanya. Ridje ronane maudo harimwa épisode exceptionnel. ملك سليمان ابن داود. Ndo ufaume wa Mtrume Sulaimana, mwana wa Mtrume Dauda. Naronane harimwa pvahanu yapvo, Mtrume Sulaimana pvummo harimwa shehiri shaho ufaume. Balkisi, twaliya ndro udje urambiye izo muhadisiyo. Hudhud, ishiya ndro ye rapori wirenge. Waislamu wa imani wa Jamalif, ngamdjo mtsahani nyontsi piya ili riziye, ritowe fatiha, ngasina wandru ikao, ramba ze ntsihu zinu, ngasina délégation yahatru yendao Madagascar ze ntsihu zinu, ngwadjo uroha ye mercredi, eka Mnyezi Mungu apvendze, ye famille ya Mwali, nano wandru wahatru Erdarasa, wabaliya we famille yo yenda harimwa ho lapitali, ngwadjo uroha ye mercredi, yapvo ribakisha na 4 jours basi, ngasina wandru wadjitoleyao, ili wasaidiye l'argent de poche, ya hwenda wadolipva ho lapitali, pvo rasa ralekeza ze ndrongoo piya, rasa rahula ze billet, rafanya ze passeport, rafanya ze billet, rafanya izo piya, sha nge bidi wabaliye mna riali hwenda ho lapitali, hauka ngodjuo ka yo groupe ya wandru, ya famille kamili walo wawade, ya Mwali ra déplacer randzi Mwali, wabakisha na 4 jours ngwadjo pashiya. Ramba ngaridjo watolea fatiha leo, haina mndru ya participer, randzi juzi, ngasina wandru wa participer, iwaswili 800 euros, alhamdulillahi, sitso hamba, déjà ngasina wandru wa participer, watimu 12 personnes, 12 au 13, yitimu 800 euros, alhamdulillahi, hauka déjà ngapvo yatowa 50 euros, ngapvo yatowa 100 euros, ngapvo yatowa 20 euros, ngapvo yatowa 30 euros, sha si karudo vumbua. Haina mndru ya utowe mbapvi Mungu ya mkusudia, déjà isa iwaswili 800 euros, randzi juzi uhondra leo, wandru wadjitolea uka wa participer, ili ye famille ya Mwali inu, ye famille inu, wende wahundra unono, pvo Erdarasa ratowa mapesa rafanya ze billet ze ndrongoo piya sha pvaha, ye l'argent de poche hao ili wapashiye, ili ye kisa wende iho, nge rangaliye hazi, ritimize ya bangwa kuu nine ya Selea, be shwa Selea riwahira ndiso wanika mapesa, sha ramba walinde randzi, wanu warohe mercredi, ridjuwe ka ritimizi, ridonda ndzima ndzima, riwafikiane Erdarasa ridonda ndzima ndzima, ngarangaliyawo eni mndru ayindo djo hundra ze ntsu zinu, riwanike wabali yenda ho lapitali, wakati weka sa pashe mercredi, ye jeudi ridjushiliye, ye hazi ya Seleani ya Mahame, ne ya bangwa kuu ni, ika ritimize ya bangwa kuu ni ne ya Seleani. Ridjo karisa ritimizi, katori gabili haze ya Ndzuwani na Mwali, karitswandza rizifanye piya wakati udzima, riwafikiana rifanye ndzima ritimizi, ikaye wanu wasa waroha, rangaliye ila ya Seleani, ne ya Bangwa Kuni, insha Allahu Taala. Insha Allahu, nde namna rafanya, nge rangaliye Ndzuwani na Mwali. Haizo, ngaritowo fatiha, ikaye fatiha iyo, yari mtsahoni ridje ripvehe, ngaridjo hipvehe fatiha iyo ye lundi. Ka Mwenyezi Mungu apvendze, ngadjo renga 3 jours, ridje ripvehe fatiha ye lundi. Ngariandisa wapvaha ribuwe fatiha, yaho wandru ika wasa wandiso participer wao, déjà ngapvo wisa euro za kamili, sha mkinisha wake wasa wa participer maudu samedi, ngapvo wadjo participer le dimanche, awe lundi, au kapvo mercredi, apvo wakati usa uhisa, ngwadjo pashiya e mercredi, insha Allahu Taala. Mkinishiha wabuhe wandru wasa tsena, ili wendjeze mbapvi ko djumwa wandru eri darasa, wake wasa towesa, wala towesa, wala towesa 50, ili ke mendji ngodjo kawisa euro kena watosha lapitali, rifanye zahatru ze billet ne zo piya risa rifanya, sha ngodjo wisa euro kena watosha lapitali, tsi nde lapitali, tsi nde leteli wadjo ka udzuba msanga mdjuwa, uka ze billet zika hali wandru watsanu wa kamili, ritowa mapesa mendji ze billet zahao za mvio na izo, c'est beaucoup d'argent ze billet, rika uhula ngwendo Nairobi, wende Madagascar, 800 euros kayina uwatosha hata, iyo tsi nde ze scanner wadjo ka ufanya, kayina utosha montsi ze scanner zahao. Famille ya wandru, kayina utosha watoto waili ze scanner, wala dala, wala lapita, iyo mbapvi titi swafi. Haizo, yapvo ngarandisa we fatiha yinu leo pvanu, insha Allahu, hayina mndru ikao nde ya participer harumwa ze wisa izo. Nano wadjo udjitole masihu ya leo, wa participer, ulawana maudu ridiri hundre mbapvi ya sa tsena rundjiliye, yaani, o ushashi nde ka wabaliya 2000, 3000, hwenda ho lapita. Wo ndo ushashi. Ika mndru wabaliya 2000 na 3000, hwenda iho, wandise malala, wone ze ndrongoo piya, ika yahisa, ridiri wapveshe mbapvi tsena. Wo ndo ushashi, ika mndru wabaliya 3000 euros, yaani, au 2000, au 3000, yapvo ndo ushashi. Sha wisa, non, non, non. Haizo apvo nge bidiyo, sontsi piya tsi wandru wa eri darasa, hayina mndru yadjo ka inu hazi yahatru sontsi piya, ntsi hazi yahangu sha inu yahatru sontsi piya, risa rifanya ze billet ze ndrongoo piya ngwarohe mercredi, wandru wanu wa participer walo wisa, Mwenyezi Mungu adjaaliye warohe wasa tsena wa eri darasa, Mungu awanike ze haja zahao, ngariwatoleo fatiha, ngariandisao usiku wa leo, hayina mndru, usikiniwe famille inu, usikiniwe wandru wanu, ya udjo participer, ili pvo warohao, wenda uho lapitali, riwapvehezao, sha wabaliye mna riyali udjo watosha, hwenda ho lapitali watsitabihe, neze mashini, no docteur, neze izo piya, sha wabaliye mna riyali udjo tosha, hayina mndru ya participer ze ntsu ndraru zinu, ne mndru udjo participer maudu ushao, ze ntsihu ndraru zabaki zinu, ngariwatoleo fatiha ya haja, tsi nda zila fatiha ridungo zitowa za famille, sha inu fatiha spécial bahi ya haja, ngariandisao leo, ridje ritimiziye lundi. Leo vendredi, maudu samedi, ne dimanche, ye lundi ngaridjo utimize fatiha yahawo iyo, nde fatiha yahe la hawla wala quwwata illa billahi, ne hasbunallahu wa ni'mal wakili, iyo nde fatiha riwatoleyao, nde fatiha yahe swalatu nabi, ya uswaliya mtrume, mtrume ambe ka mndru hamswaliya mndru ni kwa ze haja zahe hatolewa ze hamu ne ze nsusi, ne fatiha yahe hasbunallahu wa ni'mal wakili, Mtrume Ibrahima yayamba Mngu yamuhifadhwi ne maadui, yamuhifadhwi no mndro, ye fatiha yahe la hawla wala quwwata illa billahi, rambilwa ni mtrume uka eka hwamba le kalima ilo 100 fois, Mwenyezi Mungu yehubuliya milango ya kheri 99, yaani 199 ya porte de kheri, bonheur, rawe re famille, ro wana Mungu hubula kheri, haubaziza milango 99 ya shari. Ngarandisa we fatiha yahawo iyo, kena urenga dakika zinji, haizo wapvo ngamtowa fatiha, hayina mndru yapvo, ngudjo hamba, la hawla wala quwwata illa billahi. 100 fois, iyo nde fatiha ritoleo wandru watru ikao, wandiso participer rangu juzi, déjà ngapvo 800 euros za kamili, ngarombo Mungu maudu hondroshao, wake wasa yao eri darasa toujours wandjiye wendji, ili ye famille inu wabaliye yadjo watosha hwenda ho lapitali, wakati yo ridjo djuwa randisi hazi za sa tsena, insha Allahu Taala. Ngaritowao ye fatiha yahawo, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, Mwenyezi Mungu arinike za kheri. Ngaritowao ye fatiha yahawo, hayina mndru yapvo ngamwandzo harumwa ye commentaire yambe, la hawla wala quwwata illa billah, 100 fois. Mndru yambe, hasbunallahu wa ni'mal wakil, 100 fois. Mndru yambe, Allahumma salli ala Muhammad, 100 fois. Iyo nde fatiha riwatoleyao leo, ngaridjo renga 3 minutes leo, meso mwisizoni 3 minutes, ze ntsu ndraru zinu ngaridjo renga 3 minutes, 3 minutes, ya watole fatiha yambwao qada'il hawaiji, nde fatiha yaheze qada'il hawaiji, ya ijabati da'awati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ena mndru apvo natsodamba iyo basi. Mndru atsambe amina. Eka tsambi samba amina, ndapvo mndru pvoshela amina. Mtsambe amina. Na mtsodamba le kalima ilo basi. Halafu eka tsamba amin, amin, pvo ngamdjo amba amin. Sha avant ne djamba amina, mndru yatsambe amin. Na mtsodo hamba, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Hata mndru yatimizi 100 fois, harumwa ulima, harumwa commentaire, au subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata 100 fois. La hawla wala quwwata illa billah, 100 fois. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 100 fois. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 100 fois. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 100 fois. Allahumma salli ala Muhammad, 100 fois. Izo trois choses. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 قالها إبراهيم. قالها نبي الله إبراهيم. وقلت للنار يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. قالها نبيك إبراهيم، فقلت يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. قالها المؤمنون والرسول والصحابة الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Ya Allahu, hasbunallahu wa ni'mal wakili. Mtrume Ibrahima hamba le kalima ilo, humhifadhwi no mndro ne baya la Namrudha. Masahaba na mtrume wamba le kalima ilo, huwahifadhwi ne maadui. Ya Allahu, ye Fatiha inu ngaritowao harimwa ntsihu ndraru, ye quatrième jour ritimize Fatiha inu, ya utoleya makhsusu qada'il hawaiji, Fatiha ya sa'atul ijaba ya qada'il hawaiji, wandru wanu wontsi pia ze amina zahao. Haina mndru ikao ha participer ze ntsihu ndraru zinu, ikao risa rundjiliye mbapvi iyo, ne udjo participer maudu no ushawo, hata rundjiliye ili wanu wadjo baliya baanda ntsihu nne pvanu ye famille inu yende wawe ho lapitali, wende wahundre unono na baraka, haina mndru ikao ngudjo djitoleya, hausaidiye famille inu ili pvo ratimize zahatru, ili pva waridi wabaliye, yadjo henda wangaliye ho lapitali wapvone, e mndru djo towe sadaka he yapvo, heni djitihadi yadjo ifanya towe sadaka, umuhifadhwi ne maadui dje namna wahifadhwi Mtrume Ibrahima, umuhifadhwi ne ze husda dje namna wahifadhwi Mtrume Ibrahima, umuhifadhwi na masahiri dje namna wahifadhwi Mtrume Ibrahima, umuhifadhwi ne maadui wa hule na karibu dje namna wahifadhwi ye masahaba, umuhifadhwi na haina mbi na ze mbwade ne ze maradhi, umtole ze mbwade, haina mbwade yalo niyo raire famille hawo wana, umtole ze tabu ne ze mbwade. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ya Allahu, ye mtrume wahaho harambiya ukana haina mndru yahamba لا حول ولا قوة إلا بالله 100 fois, Mnyezi Mungu wahumbuliya milango ya kheri 99. Apvo ngapvo mlango waho unono, ngapvo mlango wahe mariziki, ngapvo mlango waho wana walekele, ngapvo mlango wa uzaya, ngapvo mlango wa baraka, ngapvo mlango wa maesha. Iyo milango mindji 99 ya kheri yontsi piya, urudi hubaziza mndru milango 99 ya shari. Wandru wanu wontsi piya, haina mndru pvanu hamba لا حول ولا قوة إلا بالله. Ngamdjo ka izo zindji zi dépenser 1000 na 3000 na 4000. Wandru wanu wontsi piya wadunga we Fatiha inu. Ngamdjo ka haina mdzima pvanu yamba 99, 99. Walo pvanu ngo wendji wadunga we dua inu. Walo malahoni hawo. Haina mndru pvanu yamba ze لا حول ولا قوة إلا بالله. Ngamdjo ka izo ngizo zindji na zindji na zindji na zindji wazamba. Djaaliya ze لا حول ولا قوة إلا بالله izo zambwa pvanu, nizo zambwa pvanu. Wandru ikao ndo wa participer ze ntsihu ndraru zinu, nanu wadjo participer rangu maudu ushawo hondra ye lundi, ze ntsihu ndraru zabaki zinu, riya participer ze ntsihu ndraru zatrende zinu, rahundre mbapvi iyo, ro wadjo participer uhondra randzi leo pvo masihu, uhondra maudu, uhondre dimanche ne lundi, ili ritsanganye rinike famille inu wabali hwenda ho lapitali, haina mndru djo participer yapvo sadaka iyo, Mnyezi Mungu ngodjuo ze tabu zahe, he لا حول ولا قوة إلا بالله, umbuliye mifungo ya kheri, wende udjuo milango 99 ya kheri, yo mindji wende widjuo, umbuliye mndru ere famille ro wana mifungo ya kheri, umbuliye milango ya kheri, milango ya unono, ya uzaya, ya ulezi, ya maesha, ya situation, ya mapapier, ya permis, ya mndru mme, ya wandru washe, ya maesha, ya hazi, utukufu, ya daraja, ya nyumba, ya sheo, na utukufu, na djahi, na djaha. Raire famille ro wana watukuze, wende udjuwe milango ya kheri wayandzao. Angaliya ze roho zahawo, angaliya ze roho zahawo, wangaliye ze haja zahawo, uwabuliye milango 99 ya kheri, uwabuliye milango 99 ya kheri, uwabazize milango 99 ya kheri. Wo wana wadunga bange na twabiya mbi, uwalekeze, uwabazize milango ya shari, uwatie harimwa ndjema, wako wafungwa, uwatowe mo prison, uwatie harimwa ndrongo ndjema na furaha, walo na zembwade, uwatole zembwade, uwanike unono, uwabazize mlango wa mabwade, watsona ze logement, uwatowe, uwanike logement, warohe harimwa tabu, uwatole milango 99 ya tabu, uwanike milango 99 ya kheri. He la hawla wala quwwata illa billahi, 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 la hawla wala quwwata illa billah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل على محمد كلما ذكرك الذاكرون وصل على محمد كلما غفل عن ذكرك الغافلون وصل على محمد عدد خلقك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون كلما غفل عن ذكرك الغافلون وصل على محمد عدد النجوم وعدد زبد البحر وصل على محمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك وصل على محمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. صل وسلم على نبينا محمد. Ya Allah, mtrume waho harambia harumwa hadisi ukana haina mndru yaswaliya mtrume nkado zindji, Mnyezi Mungu humnika ze haja zahahe, humtoleya ze hamu, humtoleya ze tabu, we humnika ze haja zahahe. Mtrume harambia zo na mtrume kamba ndrabo, mtrume haina yahamba zo kweli. Ya Allah, jaaliya ze swala za salamu, haina mndru pvanu yadja nawo ze swala izo, ngono le tengwe linu, haina mndru dahoni yaliyo, ngapvo wandzihao ze swala na salamu harimwa ze commentaire, ngapvo wambao hanywani, ngapvo harimwa ulime wa ummati unu ze swala na salamu izo ngamdjo ka ngizo zindji, zi dépense 1000 na 3000 na 4000. Wandru wanu pia haina mndru pvanu yaswaliya mtrume, jaaliya ze swala ne ze salamu izo zikaye mifunguo ya kheri na baraka ya haina mndru ikao ha participer ze 3 jours zinu, hata rundjiliya embapvi iyo, au yemba hindru iyo. Mnyezi Mungu jaaliye no wadjo participer leo maudu ushao, ili ritsanganye, ili ye famille inu ya Mwali wende wahundre unono, wabaliye, wende wangaliye malalao yahao, haina mndru ya participer ze 3 jours zinu. Nane djo participer leo, hau maudu, hau ushao ze 3 jours zabaki zinu, hata ye famille inu djo kopashiye mercredi. Haina mndru djo participer yapvo jaaliya sadaka hiyo, ze swala ne ze salamu za mtrume zinu wandru wanu pia wadja nizo pvanu, wa ummati unu karitsudjuwa ndopvi wali ulo pvanu, makoko wanu, wabayo, wadzadze, ze swala ne ze salamu wadja nawo nizo pvanu. Sontsi pia ridja nawo nizo, zijaaliye ze swala izo zikaye sababu watole haina mndru djo participer harumwa sadaka iyo, ya ubaliya ye famille wende wahundre unono, jaaliya ze hamu walo nizo zilawe, ulo na hamu zilawe, ze famille ze hamu walo nizo, eka ze famille ngazimanao watriniye suluhu, ze famille zahawo weshiliane, owamanao watriniye amani, wanike kheri na mariziki na maesha mema na unono, wanike baraka ya Rabbal Alamina, wanike na umuri mwindji, wasamihiye madhambi yahawo yontsi pia, ngodjuwe madhambi yahawo wayafanya, wondro ngona madhambi mendji na mndru yapvo ngena madhambi raye re famille, wasamihiye madhambi yahawo yontsi pia, hauka haina mndru yapvo ngena madhambi, msamihiye madhambi yahe, umtukuze hunu duniani na akhira, umjaaliye ko harumwa wadjo undjiya mbepvoni pvwatsina hisabu, ujaaliye eka hafu yo ze kaburini yaka harumwa ze jardin za mbepvoni, umnike umuri mwindji raye re famille, eka mndru wo ngena wandru wahafa, ujaaliye wafu wahahe wake harumwa rehma na maghfira ho kaburini, ujaaliye ze famille zilo na mozi kene baraka na umuri mwindji, watukuze, uwanike mali mendji na mendji na mendji, ujaaliye wahundre mali indji na indji na baraka na utukufu windji, ujaaliye ye la hawla wala quwwata illa billahi, ni hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni Allahumma salli ala Muhammad, zikaye ndo mifungo ya kheri na uwanike, ekubaliye dua inu, ba wende mwenye ujibu, قضاء الحوائج، تيسير الأمور، تفريج الكربات، إن الله بالإجابة جدير، فتقبل الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم تقبل هذا الدعاء، اللهم تقبل هذا الدعاء. اللهم اقض حوائجهم، wanike ze haja zawo nde uzidjuwa. Udjaaliye ze swadaka zawo zike mifungo ya kheri na maesha mema na unono na baraka wanike, ili wakati undru wadje wafanye ndjema zasa tsena. Wanike ze kabuli, wadje waduhamba ya ukana ifatiha iho motolwa, sha pvo yatolwa ze kabuli zidja. Udje wanike na mendji na mendji, wadje wafanye ndjema zasa tsena. Wanike za kheri, ya Rabbi, watukuze, wanike baraka. Udjaaliye ze swadaka zawo uzitukuze, uzinike baraka na maesha mema, ze ndjema izo ngwahupatsao ya Rabbal Alamina, uwalipve ndjema, duniani na akhira, uwanike za kheri. اللهم اقض حوائجهم، اللهم فرج همومهم، اللهم نفس كروبهم، اللهم اقض حوائجهم، اللهم استر عيوبهم، اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم واقض حوائجهم. اللهم إنك عالم بجميع حوائجهم فاقضها. Ngodjuwa ze haja zahawo wanike, ngwalo yapvo wandru mahawo warantsi kwatsina haja nawo, wandru mahawo kwatsu wasaidia kwatsina haja nawo, ngodjuwa udjaaliye ze swadaka zahawo zike mifungo ya kheri, wandru mahawo waredjeyi, wawangaliye, wadjuwe za lazimu. Ya Rabbi, ngodjuwa ngwalo na wana watsandza walolwa, watsona ze fikira, watriye fikira hondra ndrome Uislamu wa furaha. Ngwalo na wana warantsi malaho ya wendza, udjaaliye swadaka zawo zike sababu wana wawo walekele, waredjeyi malaho na hondra ndrome wa sitara na kheri. Ngwalo na wana wadunga bangi na twabia mbi, walekezo wana wawo, swadaka yo ike mifungo ya kheri. Ngwalo na wafungwa watremwa prison, udjaaliye swadaka yo ike mifungo ya kheri. Ngwalo na wana wadjwandza hundra wandru waume watsu ulolwa, ya Rabbi, djaaliye swadaka yo ike mifungo ya kheri, wana wahundra wandru waume. Ngwadjwandza wawo walolwa kwatsu hundra wandru waume. Ngwalo walo na tabu zindji na mashaka na maesha madziro na tabu ndziro, watoleze tabu. Ngwalo na mabwali na maradhi, watoleze mbwali. اللهم اقض حوائجهم وفرج همومهم. اللهم نفس كروبهم واقض حوائجهم. اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم واقض جميع حوائجهم واستر عيوبهم. اللهم إنا نسألك لهم، اللهم إنا نسألك لهم وأنت تعلم حوائجهم. اللهم تقبل صدقاتهم، تقبل صدقاتهم، تقبل صدقاتهم، وافتح لهم أبواب الخير، وافتح لهم أبواب الخير والرزق والصحة والعافية، واشفهم من كل مرض، واغفر لهم ذنوبهم، ونفس كروبهم، واقض حوائجهم، وألف بين قلوبنا وقلوبهم، يسر لنا أمورنا ويسر أمورهم، إنك بالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Apvasa ngaritwe Fatiha yahatru. Mwenyezi Mungu arinike za kheri pvatru. Apvasa nde Fatiha yahatru. Mwenyezi Mungu aribuliye za kheri. Haina mndru ulo pvanu, apvasa inu yahatru sontsi pia. Sha tsi nda wanu wa participer wo inu swadaka ya usaidiye famille inu. Sha pvaha nde Fatiha yahatru sontsi pia dakika ndzima. Mungu arinike za kheri. Haina ulo na haja Mungu amnike. Si wasara ndzo ribuwe ze hazi ze ntsihu zinu, insha Allah. Ndzo ribuwe ze biashara ne ze hazi ze ntsihu zinu pvatru. Tsi hale pvanu ze ntsihu zinu, ndzo ribuwe ze hazi izo. Mungu arinike za kheri ze hazi izo pvazo zikane baraka. Na nyi pvanyu ze hazi zahanyu mwabuwa, Mungu azitriye baraka. Walo na maluka ne za entreprise, Mungu azitriye baraka. Walo na ze hazi mo biro, Mungu azitriye baraka. Na nyi pvanu wana hanyu wafanyo ze hazi, Mungu awatriye baraka, azitriye baraka. Na haina mndru wandzo abuwe hazi, pvahe Mungu amtriye baraka, ye ulo na hazi, Mungu amtriye baraka, ye utsina, Mungu yamnike. Ye ulo mwade, Mungu amnike unono, ye ulo na tabu, Mungu amtole, ye walo na, ni haina mndru yapvo Mungu amnike za kheri. Sontsi pia, pvaha nde Fatiha yahatru sontsi pia, haina mndru ulo na nia ya kheri, ye ulo na nia ya haja, Mungu amnike ze haja sontsi pia, Mungu aritole ze tabu. Mwenyezi Mungu arikubaliye ze haja zahatru sontsi pia, haina mndru ulo pvanu ushiliye dua inu na ushiliye darasa inu, nane utsi pvanu udjo tamani we dua inu, mnike pvahe ze baraka zahe dua inu. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم اقض حوائجنا، واستر عيوبنا، وفرج همومنا، ونفس كروبنا، واقض جميع حوائجنا، إنك على كل شيء قدير. وألف بين قلوبنا، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Raha redjaziya, mdjo unisamihi nredjeze ila dua. Ikao tsitowa omwandoni, esheleya tsuwa hiye parisa, ngamridini redjeza pvasa, mdjo itiya harimwa commentaire, insha Allahu, ngamredjezo ila dua, shele pvo ratowe fatiha ya wanu wa participer sadaka yahe famille inu randzuri wanikiwa bali yeze ntsu zinu, pvo raitowa ritsidjo diwaza ila dua, bese pvo ratowa ze fatiha, ngamredjezo ila dua ya Khidri, nde dua yatolwa ni Khidri alayhi salam, ika mndru haisomo, yo uhifadhwi le daho, ihifadhwi mndru na ndrongo za undjiya mndro, na ndrongo za uzama baharini, ihifadhwi mndru neze mbwade za bwanda ya grave, ngamredjezo ila dua, shele mndru yatsuko mwandoni yaishiye dua iyo, niredjeze, ye dua inu mndru isoma pvo tasiya, uisomo pvo masihu, muhimu uisomo dahoni, udjihifadhwi, uhifadhwi le gari, uhifadhwi na ndrongo za undjiya moro, le daho litsindje mndro, le gari litsindje mndro, yaani ndrongo za uzama baharini, mndru adzama baharini, zi uhifadhwi ndrongo zo za baharini, na za mbwade ndziro, Mngu atowe ze mbwade ndziro za diabète, cancer, AVC, kyste, nde ze mbwade ndziro ndziro zilo zungoni za bwandaya, mndru atso uziona. Haizo, ye dua nda inu ngamwiredjezo yatolwa ni Khidri, بسم الله، ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله، ولا يصرف السوء إلا الله، ما شاء الله، وما بكم من نعمة فمن الله، ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ngamredjezo tsena ye dua, tsisa tsi tafsiri, mndru andzo adjuwe tafsiri, tsi tafsiri mwandoni hula, Buhari, sha mredjezo tsena ye dua, بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله، ولا يصرف السوء إلا الله، ما شاء الله، وما بكم من نعمة فمن الله، ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ngamredjezo troisième fois. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله، ولا يصرف السوء إلا الله، ما شاء الله، وما بكم من نعمة فمن الله، ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Iyo nde dua ya Khidri, mndru yarenge dua iyo, Mwenyezi Mungu arihifadhwi ne ze mbwade ndziro, arihifadhwi na ndrongo za undjiya mndro na uzama mabaharini, Mungu arihifadhwi uhandza hahe Rabbal Alamina. Bismillahi, wananyasi wandiso participer ze ndjema, risa ritowe fatiha leo, maudu ngaridjo itowe mwisizoni, ritowe maudu samedi ne dimanche, ngaridjo yawatimizize dua iyo, e lundi, insha Allah, Mungu awanike za kheri, riziya ze habari za Mtrume Sulaimana, o mahala raziya usiku wa leo mndru yatsidiwaze, Mtrume Sulaimana hasaka ntsu harimwa shehiri sha ho ufaume wahahe, hapvuwa ye nyunyi yambwao Huduhudu, isa ipveha ye barua oha Balkisi, ngarandzo ridjuwe izo Balkisi yadjoka hamba, ndaye ne le jeshi lahahe, ye nyunyi nge ishiliyao ze habari, ngarandzo ridjuwe zidjo ulawana pvo, zidjoka upveshewa Mtrume Sulaimana, ridjuwe zidjoka udjiri yapvo, ridjonane maudu, insha Allahu Taala, ngeridje ritowe fatiha, rayandisizo wananyasi leo, o mwisizoni. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.